amogela le mokweng ga botse gore o gona fa moroka shoma dume ya kgotsoši ya o tlhoe moroka a tšee o kgapetse batheletši ba Sekhukhune FM ka ona moroto mogolo ga ke go tame aga ke tamiše batheeletši ba Sekhukhune ke tamiše magoši a gaborena ga e le mangaka baruti ba porofeta ke a ba tama ba dikereke ka moka ke re thobela magagešo ka mafaratlhatlheng re thobela moroto mogolo ga ke tamiše mmagorena šu ena re na le yena fa le yena ga re mo tamiše re kgopele tshwarelo ya beke ya go feta ya go palela ko go ka fihla ya re be re ile nokeng morota ra boa lata jwale gone jwale dipula di ana ntate morotane di na ka maatla so taba ya noka ke sa emišitše gannyane ke a kgopela gore le batho le ge ba ka tla ka mona gae bo magolo ba re ba leka go ka ba iša nokeng ya morota ba seke ba dumela ba eme gannyane dinoka di fokotšege metsi ke a mantšhi ga ipule ena ka mokgwa ya mongwe pule ena kudu e na le magadima a mangwe a go tšhoša ya no a e right pula ya ngwago ke sello sa rena sa ngwaga ka ngwaga dipula di no phela di tla ka tsela ye e seng gabotse ntate morota jwale ke bona go le bohlokwa go kgopela tshwarelo go setlebe ka go feta re be re swere ke mabaka go swana le ao re na le mma gore na šu ntate morota o tlile o swere ditaba ke duma gore re mo amogela a kgone gore fa ditaba tša gage re kwa gore ga botse mma gorena o laile mang a ejwa kae a lla kang ya mma gorena a re go amogela ke ba ga mang ke nna Tholakelo ga Mnisi Tholakelo Mnisi thobela ntate Morota le ntate Moremi thobela nna leina la ka ke nna Tholakelo ga Mnisi gae ke tswa Brook Lane ga magolo wa ke le gona wa ke le gona Brook Lane nna ke agile ka Mokababa ge re tlo ba re atla Brook Lane re tswalela ka Lydenburg Mashishing diplaseng tša ka Potlospruit ke tlile mo Brook Lane ba re ke na le mengwaga e mebedi go iša go meraro ntate Moremi ke kgopela thušo hle ke godile ke tshwenya ke teng tate Moremi le gone jwale ke tlo fetša mengwaga e 45 ke tshwenya ke teng ke sepetse ke kena ka mo ke tswa ntate Moremi ke nyaka thušo ga ke kry ke tsene ke tswa ke kena go nyaka thušo go dingaka ba porofeta di doctor le sepetlele ntate Moremi ke paletšwe ka baka la teng ge ke thoma ke re go nyaka thušo go bonka dingala ge ke kena ba mpotša ba re ke fa ke lunoga ke sa le monyana ba mpha sehlare tenyela ya ka ya mpokela ge ke thoma ke re ke nyaka thušo ka mo ba nthele ba re o na le selwane ke nwa dihlare tenyela ya gana ge ke thoma ke re ke tsena ka mo ba re o na le selešo ke nwa sehlare teng e ka ya gana ga ke ya sepetlele ba re o na le ulcer ke nwa dipilisi tenyela ya gana ga ke ya di-docteng ba re mogodi wa gago o rurugile tenyela ya ka ya gana ka dipilisi tšela ntate Moremi ga ke re ko nyaka thušo gore ba ntire pap smear gore ba kgone go ntšheka gore a ke na cancer ntate Moremi ba mpha dipilisi wa go tše gore a ke na le yona mo e leng gore ke fetše ke wetše ke ile sepetlele tsoko ka Mpumalanga ke re ko ria yona pap smear gape ba ntšheka gore a ke na cancer na ba mpha date ya gore ke tlo boa ke tšo tšheka di-result a ke fihla ke hwetše ba re file ya ka be ile mo ga ba e kgone e kry-a be ile mo ga ba e hwetše ntate Moremi mo e leng gore ke tšo thwasa gararo ka ba ka ya komeng ka ba ka ya ka relelwa leina la mmelega magolwake bo magolwake ba tšwa ka mo Jenfest ga Malepe mofekolo ba tšo nrelelang yena o agile Mokopane ntate Moremi ke letše ka moka ke paletšwe ntate Moremi ke itše ke lethwasong ya ka boraro ke ile November kgwedi ya ka mathomo ke lethwasong bedi December ka di 18 ka hwetša call ba re tata go bana ba ka hwetše accident ka di 20 ka hwetša call ba re o robetše ya be le gore koko a re ke founele mamaka a nrekele pudi gore a kgone go ntirela dilo tše di swanetšeng vele a ntirela dilo tše di swanetšeng tate Moremi ka boa thwasa ka kgwedi ya ka beile ya bo 6 ya ke santse gore ke tšwe ka yona thwasong beile May a wa mola ka June ntate Moremi ditaelo tša ka tše ke santse gore ke sepedi no gore se ke Moswati mara ke le atletlankwa
wa kwa ya be le gore kgwedi ya ka ye ke rielwang ditaelo ke santse gore ke direlwa le ditaelo ke kgone go di fetsa be le kgwedi ya bo 6 e le June. Awa koko a nromela koko mo gausi a re ka no gausi koko tlatla re ka puda a tla hlatswe lapa a hlapishe le bana a kgone go hlapisha le wene ka baka la gore o nyoko ya komeng. Awa vele go atla ntirela tse di tshwanetseng Ntate Moremi ka sepela ka ya komeng ka re ke fihla komeng tšatši le keneng ka lona Ntate Moremi ya be go tla mogala jo mongwe moso a tshikile ba re keng dipheta tše red and white a e mo dihlogong jaaka se nka bolela selo filo ya Mantebele. Ya be le gore ke ge ke le gona mo komeng ya be le gore nna ke bolotšele ke be ke le mogolo goba ke bolotšeng le bona ba bangwe ba bele ba bannyane. Tšatši le leng ngwane o mongwe a re a tsoga fruga re go nna se se tholakele ke go bona Facebook ba re ke go lora ke go bona Facebook ba re ko ntholakele Manzini ke ra e ba ga Manzini ke ba ga bomagolo ake ba na le family ga Manzini ka Lydenburg mo le gore mangwanaka a ke jwale ke bona teng ya ka ntshotla ke kena ka mo ke tswa jwale ke butše mangwanaka ga botsa botse go riagalang mangwanaka re mo go nna tholakele mama gago o dutse ga Manzini rena re dula ka plasing o itse re ga e tswa ga Manzini ka location a e tla tlo re hwetša ka plasing o tlile go imme a e thwelweng a wa gona taba Ntate Moremi ebile ke a loga komeng ke a boa Ntate Moremi tenyela gape sa nsotla ke tsama ke nyaka thuso ga ke nyaka thuso ke tswa ke nyaka thuso ba nthela ba rona le susu ha o le susu jwang ka nna ke tseba ke diretswe tše ka moka tše ke phositša go itla kae a go ntse go ema matšatši Ntate Moremi tata go bana ba ka jwale o tla ka kamoreng ya ka o kena ka gare ga kobo tša ka o robala le nna o tlile maga mantši ya be le gore o tla mogopolo mo go nna gore tsoga ka masa o rapele o tsholle motsoko botse bageko le bagalajo gore ntho a e kgonege kana re bolela ka motho a robetšeng ka motho a robetšeng mara o atla o tlo robala le wena ka nnete Ntate Moroni okay ya be gore ke a rapela ke tsholla motsoko bageko le bagalajo hle nthušeng a go kgonagale ke tseba mogala jwa ka robetše tata go bana baka ka mo a etla o atla o kena ka gare ga kobo tša ka wa robala le nna go fetša go rialo Ntate Moremi ya be le gore a sa boa go kena gare ga kobo tšaka o ema gating jwale ga eme gating ke makala o na le batho ba bantši ke torong ga na le batho ba bantši ba le ba mmakala gore gante motho re tseba hlokofetše jwale gante ke be nna ke nyarela le ngwana ke na le bana ba bararo le tata go bana ba first bona rena ke ngwanyana ba babedi ba ke bashimiana ke tswelela le ngwana rena o mafelelo ga a fihla mo la tata o mo fa tšhelete ya pampiri o re go nna gore ma go buse gape nna ke berekela gole ke re gape le nna teng e sa nsotla moronyane ke ba sa tshwenya ke tenyela ke sepetse dithwaso tsa ka ba ka ya komeng still tenyela e ya nsotla ke ga shifta mo go nna mara before shifta ile a sega sepela ka re ge ke kena ke santse re go kena mo lapeng go na le mehlare ya di-avocado Ntate Moremi go na le buff e golo e tletse metsi ka mo gare ga buff go na le noga engwe e green and yellow be se go tswelela lentšu le re tholakela gape o sa ile o thwasa gape and ntho e tla gararo mo go nna e ntletse gararo Ntate Moremi gore ke a makala jwale ke sa ile o thwasa wa tsa keng Ntate Moremi ntho e ntshwenyang gape ke tshwenya le ke mogala jo mongwe wa lekgo o tla go nna apere dilo tše khaki short ke motho wa go ba le mmele a fihla mo go nna emanyane pele re fetela go mongwe wa go tshwenyang a ke kwešiše teng ye go tshwenyang gore e dirang ya go loma e dirang ga botsebotse teng ye wena o ikwa e dirang Ntate Moruta teng ya ka e ya ntlhaba ya nsepela ena ke kgone go ja nama a kgone go ja ntho e dirilweng ka maso a kgone go ja rice le go njwale ke be ke ja morogo le matapola le cabbage morogo jwale a ke sa go gore ke kwa nka re go ntse go ya nka sa kgone go ke ntšha tša go ja ka mogare ga teng yaka okay before ke tla go wa ke mona ngwa lekgwa tata o bana ba ka Ntate Moremi a boa gape ga a boa gape a tla go nna magobuse gape a ka robala ke a sotlega ke a tshwenyega mo ke leng gona and ke tšere ke batho ba ba soso kgopelo nthuše ka re ka mofetola ka re ke tlo go thuša jwang ke a rata go thuša problem ke gore ke sa tshwenya ke teng wena o ka kgone gore o nthuše ke kgone go hwetša thuše ke tlo kgone go thuša ya be ke mo ka satla sa boa go nna Ntate ya be le gore ke ntse go ya Ntate Moremi ke na le go tshwenya ke lekgwa le leng le la go ba le mmele le tla mo go nna le apere dilo tše khaki so le mpitša ka leina tholakele e le gore problem o bolela Africans a kgone go kwešiša gore o reng ntho ke e kwešišitšeng mafelong a e bolela ke kwela re play dabe di-clarinet jwale a ke tsebe Ntate Moremi gore go riagalang Ntate Moremi ntho e ntshwenyang ka kudu bophelong baka Ntate Moremi ke tše ke go gola mamogolo a ke le monna gage be ba rato ntšea ke etela bogadi ba mamogolo a ka be ba dula polasing before ba ya loction
jwale ntate Moremi batho ba etla go nna ditorong ba bogadi ba mamogolwa ke lora mmatswala gage ratswala gage ragadi ya bana ba gage le bo rangwana bana ba gage kana ga bona ntate Moremi ke lora ka tsela e go bona ena ba etla go nna ke kwapela matsogo ke kwapela menwana maotong ge ba etla go nna hwetše ke kulile masea se se ba ntšhošang ka tsona ntate Moremi ke gore ba mpontšha le dinoga ya ke a sotlega ntate Moremi kgopela thušo ga le ke sepele ba tla go wene ba tla go nna ditorong ntate Morota ke moka go diregang ge ba itla go wena matsogo a ka a aesa le menwane ya ka maoto ditorong ba reng go wena goba ba direng e re ke go botse gore ba ria jwang ntate Morota ke lora kwa polaseng mo Quebec fela ke atela gona bogadi ba mamogolo ake ke lora ke kukile ngwana ke santse gore ke mokentšhi ka kamoreng ya matswala gage ka morempeteng ke bona ntho engwe ya šikinyega so a ke re ke e lebeletše ke noga ke e bona mare ka gare ga juvete ke re ke gore badiša ngwane ke a palelwa ke a tšhika ke ya ka kamoreng ya morwa mokgekole go ntšwa le robetše a ke kena ka kamoreng ya morwa mokgekole ke hwetša nogela gape a ke re ke boela ka sa morago go tšwelela mogala jo wa mokgekole mo polaseng mo ntate Morota go na le letamo le legolo a ke thoma ke re ke tšwa ka mongakong ke ya ka montle ke bona mola letamong go na le batho ba ka kenang ka mola letamo ba apere dilo tše tšhweu a ke ba bone gore ba felela kae mare ke ba bona ba kena ka gore ntate Morota ke lora mokgekolo a dutse le nna ka kitchen ke tšhela sukiri e brown ka gara scaftini sukiri le ya tlala ka gara scaftini e tšhologela mo fase a ke re ke a olela ke tšhela ka scaftini se seng e fetoga maswika la lewatle mabotse a le a dikhalakhala mokgekolo le mmatswala mamogolo a kore go nna tholakele ba khuluma tsatsa la matše o hambe o nikete mfula tšea matlapane o tsa morufa mongwe metsi maleng gona ke mokgekolo ke mmatswala mamogolo ake ke ba lora ba le polaseng le morwedi ya gage mokgekolo ba re go nna ba ntaetša mo ke polaseng e kgolo ke bona di-shepi ne gore ke tšhabo di bolela ka maina di-shepi tše kgalebedi le ka gare ga mabox tša kgale tša go hlatswa morwedi wa mokgekolo le mokgekolo ba nthele ba re thola le tinsipo le tako ba re shepi tše ke tša gago ke lora morwedi wa mokgekolo ntate Moremi re le mo ba rekšang maswika di-tombstone gona a ntaetša maswika ao a ke tsebe gore a go reng ke molora a tlile ga ka moka baba morwedi wa mokgekolo a re ke moriele tea and ka nako ntate Moremi ga ka ke na le sukiri ka nnete mare ke bone ke swere sukiri ka sekerepotše ke sa tsebe laetse ntho e fakelwang sukiri tša disukiri le maso eng ka moriela tea ra gadi ya bana ba mmamogolo ake go be go tšwelela mokgekolo a nreletšeng dina gare ke tholakele mokgekolo kwa bo tatago magolo ake ba ga Mthethwa mokgekolo ga nyarela a kukile kobo a mpha yona a re ke fe ragadi ya bana ba mamogolo ake ntate Moremi ya be le gore ke lora re la spone mokgekole a sepela ka kolo e nngwe koto e fall a laešitše family ya gage nna ke dutše fase ke kukile ngwana o monyane ke tlemme ba re keng le lapi le tuku ya ntšhete e blue and white ke dutše fase ge ba fologa ka kwa ba nthabetše ba tla ba nghaka ntate Moremi ba mpontšha le gore rangwana bana ba mamogolo ake o robetše jwang kore re ka ngakong o mongwe o agilwe ka mobu mo godimo go sekela dinoga tše grey and brown ke monno a hlokofetšeng rangwana ba bana ba mamogolo ake ke mosadi o mongwe a ke motsebe ke nna ka mo lapeng ka mo ngakong mo ya be le gore mosadi o re go nna tholakelo ya tinhlalane bantwana bemuntu o mpotša re ke dula le bana ba motho ke mang ke ya hlokofetšeng le a latelang ya hlokofetšeng o ntaetša bona e be ke ya kgotsa jalo go nyarela noga mo tate Moremi e nyoko ntoma ke botša yena ye ke na leng yena ya hlokofetšeng ke nkele o ncete nyoka na e funa go mbulala ke ga nyarela o rutiana le nogela ya mocrossa like ga o tshikile dipheta ya mocrossa ya mokena mo dipsiong ba re o bolawe yo ge ba botša nna ba tholakele o bolawe yo and vele o hlokofetše rangwana bana ba ntate a re o bolaile ko ene a re o bolaile ke yona le nyoka o bolawe nguyo yes ba botša nna ntate Moremi e ntshwenyang ka kudu ke lora ka kudu monna mamogolo ake feta pele mama feta pele khuluma tholakele o molora a dira eng ke ga magolo ake gona mo Brooklyn ke dutše setulong gona ka mo jarateng wa feta mo strateng monna mamogolo ake ke a mmitša ke a mogoletša ke tata go sephiwe first bona ke sephiwe ke re tata go sephiwe kgopele o bolela le wena a re go mo go nna
ngiyabuya la kuthi makuba khuluma ngiyabuya la kuwe tholakele mina ngisayohlangabeta Siphiwe ngiyabuya mo gone ngisayilokopanyetsa Siphiwe ke firstborn ya bona ke molora le ka metsing Ntate Moremi ke le fa yena le kwa ana le mamogolo a ka sore ka mo plastiking a sore diaparo tse di msa a dintšha di laetša mamogolo a ka ngitshenyele timpahla a gone bothata Ntate Moremi ke molora a mpeile ke center bogare a nrarela ka koloi e nngwe e tšhweu monna mamogolo a ke lora ke robetse ba nthela ba re tholakelo ya tu kusikholeno ya kulisa madloti go fitile tšatši le le teng Ntate Moremi le latelang morwa ga mphounela a ntsošetša ka ga tseba gore ke tshwenya ke teng ke ra wa ke tsogolene gore ke sa tshwenya ke teng ka re tla go botse toro ke lora tatago ba re o a baja o bašiša ke badimo a ra o sa tšotla legono a etswa mmerekong Joburg o gona mo Lydenburg Ntate Moremi ke molora re le gae Brook Lane ke tafola e telele e apešwe ka šila le lešweu ke monno mongwe moswa ke motsebe ke mamogolo a ke nna ke monna gage monna gage wa mpolediša a ke gore o reng wa shifta mo go nna monna o le mosolo ke molorang wa nkukamela o re tholakele o khulumana o bolela le tatago na a ke mo gabotse ke re o reng a re o bolela le tatago na ya be le gore ke metse magako a ke tsebe nna ke tseba papa ka o tswa ka practice ere ge le re ke bolela papa a ke sa kwešiša Ntate Moremi gore ke be ke fihle mo le gono ke rata o leboga mokgotsi wa ka ye be ke phedišang le ena ke mo etetse ngwaga go feta be le Freitaga ke fihlile go yena e be le Freitaga ke mo etetse ka masa mokibelo Ntate Moremi go fotšolla mosadi a ke motsebe ka tsebeng jaaka mpotsa re tholakele ngitho ba ba Colin a tatago ke Colin le ge ba ka re tatago ke Colin Ntate Moremi ke le ka lla ka kudu o liša ke leina le la Colin ka baka wa motseba Colin o ba bolela ke monna mamogolo a ke Ntate Morota Askis mam askis okay a dire so papa go ke Colin papa ka ke tseba le practice ba re ke Peter Fiki Mkhondo ebile ke sa le kae ba mphatla ke na le 3 years re sa tla re sa bolela because ke bona batho ba ke le ka mmotse ka re papa kane ke lora batho ba ga mhlanga wa ba tseba na a re angibate ka mmotse ka re ga botsa botsongwe papa mna a se nye o ntwana mthola jwale ke makala ke sa lore ba le ba ntaeditseng gona Ntate Moremi ke lora ba ka boga mmamogolwa ke a tlaishega ka teng Ntate Moremi mo e le gore ke fetse ke thwasa ga raro ka ba ka e komeng ke re ke le ko a ke sa tsebe okay o pullugetšwe ke gore papa go ke mang ka ditoro Ntate okay o bontšitše gabotse o a tlaišega ke a tlaišega Ntate Morota ke kgone go robala ke sa di dijo a di a kgetha ka mogare ga teng yaka dihlare ke nwele ka go dipilisi ke di nwele o na le ditoro tše dintši ke neng la mafelelo mo o boneng ditoro tša mohutong a se gale ka last game ge ke tswa Lydenburg ke botse bana ba gage kare ke lora ba bolene ba gotsa ka botsa mmamogolo wake ga na problem o mphetotša re thoele wa sokola o noši o setseta o noši nna re philegile tla re tle re go bogekolo ba re o kwa gore ga botse bothata ke problem ke gore mmamogolo wake o sa bitša ka fane ya bo mamaka ya mama gage ya ga Mnisi bana ba gage ba bitša ka fane ya ga Mhlanga ya monna gage ya be gore ngwana gage o ngwanyana nthela re thoele o ka se kgone o ya le mamaka e re nna ke sepelelweni ke bolele kwa go bo magolo gore ga botsabotse ka re re fihla a bolela mola ka re a go bolele wene kana wene ba tseba wene o tlo ba tlhalosetse gore mna le nna o tlile le nna okay a ke botšiše ne tabeng tša go thaswa ke nyako no gata mo moraka o tla tsena o thaswa ga raro o thaswa mang go reng wa e ga raro Ntate Moremi a ke tsebe gore ke thaswa mang gore ke thwasong a se ka bontšhiwa gore ke thwasong ke išitše ke baka la gore ke kwa mmele go baba le go sa robale le teng e ntshotlang ge o fihla kwa wena o ya go nyaka thušo ba re swantše o thwasa okay ka raro ka moka ga senkone o botsa selo ga bona le seidi a go a reng next Ntate Moremi Ntate Morota o nwele tšeo di nwang ke nwele tše ke di nwang Ntate Morota ga o hwetše thušo a ke hwetše thušo mmamogolo wa go yo o lorang mogalabe ga go sa phela o sa le gona Ntate Moremi bana ba gagwe go robetse ba ba kae ka re o bontšha mo bona bana ba gagwe ba gona ba sa phela ba mamogolo wake
Okay. Mogalabi wa gago yo a robetseng o be a go nyetse. O ba tsebile ka lapeng Ntate Moremi. Ntate Moruta. Mokgekolo mmago kae? O gona mo Brooklyn. A seng kwa mo fitlhisitša tabe o e boneng wena. Ntate Moremi la mathomo sang ke lo bona motswadi ya go botsa ro tswelela kae. Coaching ka re ke lo monyatša nka fihla ka re ke bontšhiwa batho ba ba so ke ile ka roma mogotsi ya gage ka mo hlalosetša ditoro a nkišetša molaetša go mamaka ka re ka moswana ke tlo ya kwa go mamaka ile a galefa Ntate Moruta a ngalefela a re why ke romela batho mo go yena and then ya tsebang gore papa ka kwa ka practice ere ke malomaka and malomaka o robetše ya tsebang gore papa ka wa practice ere ke magolo a ke yan religion leina and le ene o robetše gore a ke sa tseba Ntate. Leina leo le reeletsweng ke la mang weno? Ntate Moremi leina le a ke tsebe gore ke la mang ke reeletše ke ena mokgekolo a e leng wa bo magolo ake wa bo tatago magolo ake a ke tsebe gore o riagalang ka lona. Tatago magolo ago? Wa practice ga bo mamaka. Ga bo mamaka. Okay. Yeah. O na le mathata man? Ka kudu Ntate Moruta. Go hlokagala moroka gore mo a tsene. Taba tša go ke tše ntši. Ka kudu. Moroka? Moruta mogolo. Ya, ke nagana ke rua le mo go hlokagala wena ka bo wena. Ya. Moruta ke bontšhe mo. Ge motho a ya go thwasa a ye go thwasa ka lebaka la gore o loma ke mala. Mala ke bolwetši mmeleng wa motho a nyakišišwa gore bothata e ka ba ileng. Go na le seješo Moruta ge seješo se le ka teng ya motho wa gona o itemogela mathatana ga ke bontšhe mohlala bangwe ba kgona go kry-a e le gore ba se kwa ge se tsamaya se tla se boe se mokgame. Bangwe Moruta ba kokomoga dimpa, bangwe Moruta ba no segega ka mo teng le ge ba kry-a treatment e rileng wa hwetša ba sa hwetše bokaone. Seješo ge se le go motho Moruta se kgona go mo fetša mmele and then seješo ge se le go motho ge se sa tšwa teng ya gagwe e ka se tsogile e fodile. Ke kwele sesi a bolela gore o ne mathata a dipopelo ka lebaka la gore ke kwela re ba tšwa go mo dira gore ke pap smear. Yeah, so ba nyaka go checka gore molato ke eng ka gare ga popelo. Re swanetše re kwešiše gore ge re le batho Moruta seješo se bereka jwang. Go na le mokgwa o e leng gore batho baso ba kgona go o dira wa gore o hwetše e le gore ka gare ga popelo ya gago o kwa go sepela selo ge ba lebelela nako ngwe o kry-e le gore ba leba go ba le di-ultrasound ge ba checka o kry-e ba hwetša bo di-fibroids and ba di remova di no boa is because go na le seješo se batho ba kgonang go se dira and then sa dula ka gare ga popelo ya motho. Ke se gantši ba tswalelang batho gore ba palelwe ke go ka hwetša masea ka sona. Ke se gantši o hwetšang motho ba rata gore ga a santše a hwetše ngwana o hwetše le gore ngwana o dula plekeng e wrong mafelelong o feleletše le gore motho wa gona o kry-e ba feleletša ba mo kgatha ditšhupu ka moka. Diješo di a fapana go ka kry-a e le gore ba go file seješo se e leng gore se tsena ka mokgwa wa thobalano ke se e leng gore gantši se ne le go tshwenya kudu mabapi le tabeng ya popelo. O hwetša e le gore Moruta o tsene go robala koboetee le monna o e leng gore mosadi ya gage o mmerekile gore ga a thoma a gahlana le o mongwe mosadi go šale le kgobalo kua godimo ga mosadi o la o mongwe ola mmogo le gore ge monna ntšha peu e laetšwe e netaelo ge e fihla ka mola e hlole tshenyo godimo ga motho wa mosadi. Ke mola e leng gore mosadi o ne kgone kry-a nako ngwe a le gabotse ka morago ga matšatši e se ya makao a thoma go itemogela mathata. So treatment e nyakega mo go sesi go ya le ka mmele wa gage go nyakega di-treatment tše di fapaneng ka lebaka la gore ke mmele o motee o nago le malwetši ya go fapana. A go bohlokwa ba thwaso gone jwale ge ke mokwa ka dipolelo tša gage. Motho ga ya go thwasa badimo ba gage ba mo laelela ba bolela le yena ba mmotša ba re ngwana ka re nyaka o ye go thwasa
re nyaka gore ge o ya go thwasa o thwase lebaka ke la gore rena re le medimo ya geno re nyaka se se rileng sa go swana le ditaola manaka and then re nyaka gore o ye go di kry-a kae le kae. So se se itholakele ka mokgo nna ke mokwang se se itholakele o a bajwa go na le sejeso se sengwe ntate Morota batho ga ba se lemoge nako nngwe o khwetša ile re se ba ka mogare ga teng ya gago se kgetha dijo se go kgethela dijo go ba le seo se jang o kry-ile gore nambile malala a thoma a bereka sejeso se ya ka gore ba se dirile kang o ka kry-a ba go file sona ka gare ga morogo ka suji go thoma o ja fela o a boa goba go bereka mala goba o a go ba juiša ebile o bo feleletse ile gore wa tsamaya go ka khwetša ba se dirile ka nama kgogo o ka se ije once wa ja nama ya kgogo o tlhakatlhakana le go feta go ka khwetša ba go file sona ka nama ya kgomo o ka se ije once o ija fela mmele wa gago wa go botša gore nto o ijang a e right mo mmeleng wa gago and then ke ntho ele o kry motho a fela a re ke ne di-allergy ke jileng eng a ke be gabotse gantši no go ne le ntho e leng gore ba go file yona ka nama ya phoofolo ye e rileng so se se ga le so o swanetše go lebelelwa Morota ke kwela re o sepetse dipetlele o sepetse di-doctor ka go fapana ba ntše ba mo check-a fela ga ba kgone go ka fihlelela gore bothata ba gage keng go na le dilo tše dingwe ka mo lehlakoreng la rena la sedimo ntate Morota ke rata go no thuša batho o ka se ye komeng ka lebaka la gore o bola ke mala gore o tlo fola no motho ga e ya komeng o ya go phetha segagabo mo gongwe ba re o tshwenya ke leina monga leina le gore wena ka ge e le gore o swere leina la ka a wa ya ka kua basading e ya ka kua basading gore ke kgone go go amogela godimo ga leina le laka mo gongwe nako nngwe a ka feleletša msenyetša tša manyalo mo gongwe a ka feleletša a tima mosadi pelego mo gongwe a ka feleletša e le gore no mosadi o ga a swara tšhelete ga e dule goba nako nngwe mo gongwe mmereko ga o mo kgotlelele fela ba ka se mo tshwenye ka mala go ya komeng o ka se alafe mala ga a tshwenya mmele wa go botša gore ga ke right ka gare ga teng yaka and then tše ding tša dilo ntate Morota go ka bona o ya ka mo sekgweng o sa kry-e selo wa bona o ya ka mo setšong o sa kry-e selo go go šupetša gore go na le bothata sedimong bana ba bantši nnete ba sokola ba sokodiša ke lebaka la gore a ba botšwe nnete go tšwa ka gae ene yona nnete ye ba sa botšiweng yona e kgona go sokodiša ngwana bophelo ba gage ka mokana ga bona ntate Morota a re gopole gore ge re ya kerekeng for go porofitiwa re porofitiwa ga botse ka lebaka la ditaba tše dintšhang ke mangeloi a ga borena ge re ya ngakeng re ya go nyaka thušo kudu ka mebele ya rena mo re tla išegang gona re porofitiwa goba re fiwa ditaba go ya le ka mokgwa mangeloi ya ga borena a nyakang ka gona so ge e le gore wena ka bo wena sedimo sa gago se hlakahlakane and then le ge e le gore wa porofitiwa ga o kgone go ka fihlelela tabeng ya nnete mo e leng gona godimo ga bolwetši bo leng ka gare ga bona so taba ya sesi ka mokgwa ke kwang e na le tlhakatlhakano ya sedimo e bue gape e na le tlhakatlhakano e kgolo kudu godimo ga mmele wa gage ga a tsebe gore ga botse o bolaya keng ke ne nnete gore ba ile ba go dira le re ke laparoscope ba ile ba go dira scope se seng so ba tsentšha ka mo ba tsentšha camera ka mo ganong ba lebelela gore go na le eng ka mo a sanka ba go dira yona okay la mafelelo ge o ya sepetlele ge ba lebelela teng ya gago be ba rile bothata keng la mafelelo ge ba lebelela teng ya ka ntate Moremi ba ile ba re mogodu wa ka o rurugile ba mpha dipilisi mara still a ke fole be ba o bone jwang mogodu a ke kgone o tseba ntate Moremi ba dirile eng ba ntšhekile ke tswa le bo scan ba scanile alright ba mo dirile scan a kere ntate Morota ba re mogodu wa gage o rurugile a kere ge mogodu o rurugile re tshwanetse re tsebe gore mogodu o rurušitše ke eng and then kalafi ya mogodu ke eng teng ya motho ka gare Morota e hlakahlakane go na le dilo tše dintši o swanetše o tsebe gore go treata patient ya gago o treata eng ge o treata mogodu o treata ka eng gona mogodu sa mathomo o ruruša ke eng wa bona mmele Morota o ka mokgwa mongwe ge ba ka go fa seješo
ga se fitla ka moteng mmele wa gago o tlo hlakahlakana gobane go fihlile nto e sa nyakegeng ka mogare ga teng ya gago teng ka bo yona e tenyaka e ne noši ka mokgwa e leng ka gona ka mokgwa ngwana a belegong a le ka gona a e nyake ditlokotlokwana goba dihlarenyana tše ntšhi tše di sa nyakege tše di sa kwešišagaleng ka mogare o sesio go ya ka nna ke bona go le bohlokwa morota gore ke tsoge ke mo phekola ke lebelela gore bothata ba gage ke eng and then ya bobedi ye nna nka e dirang ke go tla go mo refera and then di-doctor tše nna ke berekang le tšona di tle di šale bothata ba gage morago gore se bothata ba gage ke eng before morota ka ya tabeng ya bongaka ga a lebelelane le mmele wa gage pele kwešiše gore mmele o wa ka gore ke fole bothata go nyakega eng le eng le eng le eng le eng gobane nako nngwe morota motho o ya sepetlele ga a fitlha sepetlele o fitlhane le meleko ye e rileng mo go yena so ga o fitlha o ne le meleko already o fitlha o imela batho go ne gore motho a fitlha imele batho kere go fitlha o kry motho o molomong mo sepetlele a lapile o sa tsebe gore o lapisitše keng kante ko wena o tlile go ne dilo tše di rwelentše boima tše di riang gore no o palele ko go ka thušega popelo ya gago sese ba ile ba go check-a yona ba ile ba ncheck-a yona ba re na le dintho ba mpha dipilisi wa kwa ba riang ba mpha dipilisi e re ge ba re popelo itseng e na le di-issue e na le dintho moroka dintho di ka se no thoma di a hlolega ka gare ga popelo di hlola ke se sengwe mmele wa motho o ka se no gore o le so wa no thoma wa no ba le infection ngwe ntšhi re sa tsebeng gore e tswa kae mmele wa motho ka bona morota ke gore o nyaka gore motho wa o nyakišiše gore o tlo o kgone gore o tlo o tsebe gore o tlo re go e fa motho treatment o tsebe gore treatment o e fa motho ya kae ke ntola ke e boletšeng ka re morota ditšhišo tše ke tše pedi go ne se se utamang ka gare ga popelo go ne le se se dulang ga o se le mogodu and then se ke sa gore sejo se sengwe le se sengwe seo se jang ge e le gore o ješitšwe ka nama e e rileng se kgone go hlakahlakantšha mmele wa gago mogodu ka bona o ka se no ruruga o sese o nyaka thušo alright ba go dirile scanner ba go fa treatment o ile wa išala morago o fela o botšiša gore treatment e la lemphileng a ke hwetše bokaone mo go yona tate moremi ke le ka fetša ke fedile maatla ke bona ka pilisi tša ke dinwa tenyele ya ka ya baba ya nkokona ya ntlhaba ka satla ke sa išala morago a ke botšiše mama ge o nwele dilo tše tenye e ya tlatlabala e ba wes ntate morota e ba wes ke nwa sehlare sa sepedi ba wes ke nwa pilisi e ba wes a ke le dumedišeng ba theletše ba radio wa gešo ke Sesemaria a ke re ke a eleletša taba mosadi ka gore ke matšatši ke tla le yena re goma ka fase ga mabaka o ka re teng ke ya ka moo ga botatagwe mogatšama mogolo agwe o ka re ba re ke le abelela ka kwantse ka moka ene o re mogatšama mogolo go ditša morela re tla ke tle ke ko go phasa so mogala joela nka re o tseba ditaba jwale o tlaba ke ge mmagoye a sa botše nnete because a ka se mmitša re tla ke tle ke go phase e se ngwana a gagwe so mmagoye o tšhabo e bolela because o bona o ka re ke bogoboga gore o rile ngwana le mogatša sesiage so jwale yeo ba mo ditlaišegong sa le ka ya go ragadi ya bana ba mamogolo a ke ka ya ka mmotša gore ke a le lora ke ga mpotša re tholakele thina simandzau sihlale esisweni and mundzawu uyabulala ke ka mokgwa mphetotšeng ka gona mputša re wa neng ka re ke le 81 kgwedi ya September ka di 14 a re phela Colin o na le ngwana wa mošiminyana ke le 81 mare o badile kgwetša bo April May gona fao a re bona ba reng ke lo ba swantšhetša ena tata go bana ba mamogolo a ke le ka mofounela ka mmotša ka re ke a le lora
a mputša a re lo ka mo hlalosetša ka re ke lo ra le mama gago a re ke tše maswika ke a letamo ke a rufa mongwa metse a re ka kry-a kae yena monno re ka kry-a ke re a ke tsebe a re o theo go be ke tlang ke go phahla o mphahla jwang o sepapaka a ke botšiše sese a ke gane ne go na le mo e le gore ditaba di nyaka batswadi ka gare ga bophelo bja rena mara a ke tsebe Moroka le tla re thuša ge gone bjale ke le o moka go na le monna nka go ema ka bonna sang ba e leng gore mohlomongwe ba re bona ba ka nthuša ba lokologa a ke tsebe wena go pala eng sese gore mohlomongwe o ye ka fale o mogolo ke a tswa ntate Morota ke a tswa le ga mamogolo a ke a tswa ntate Morota nete bothata ke mogala jo wa gage le mamaka ba nyako mpotša nnete gore ga botsa go riagalang wa ke lore batho ba ka kwa ga mamogolo ake ke ile go ragadi ya bana ba ka mo hlalosetša a re na ke na maatla bothata gore a go bolele ba babedi ba gore go ile go a riagalang ge ba ka bolela nnete ke tla kgone go riela tše di swanetšeng se se tholakele o swana le manku a gageno gare ga mmago le mogalabe wa mmamogolo o swana le mang wena ntate Morena ke swana le mamaka nna ke bona ke swana le mamaka okay o bo o rata gore re go thuše ka di-DNA gare ga taba ya mogalabe wa mmamogolo wa go gore o tsebe gore ke papa go rua alright mogalabe ba reng ke papa go kae o a bolela le yena ke na le 3 years sa bolela gore ke ntse ke ile go thoma go lora batho ba mo ga mamogolo a ka nyelang gona ka mo founela be ke fela ke mo founela be ke fela ke ya gona kwa ba ile ba ya ba mphahla ntate Mrem still ke a batho ya be le gore ke mo founela ke bolela le yena papa phela ke lora batho ba baso wa ba tseba na a thola yelang bati and be ba dula ka moka ka diplaseng ka moka bona bo Colin ba bo gadi ba mamogolo ba dutse ka diplaseng le bona ba papa ba dutse ka diplaseng ka Lydenburg ya be le gore ke motse ke mmotse ke re papa ga botsa botse ngwe papa mna a thola ke leng mntwana ngwe mntwana ke bona re jwale ke hlaka na hloga ke sa tseba pelle mra ke metse maga ko ntate Mrem nna ke kgopela thušo hle alright a re dire so ya papa re tla go thuša ka di-DNA re tla dira di-DNA and then ra bona gore re bereka jwang wa dumela mogalabe wa mmamogolo gore le dire di-DNA a senke ra bolela ka yona go fihla fa ya di-DNA ke mo fonetšela mathomo re e re ko go phahla a senke atla ka botša ragadi wa bana ba mamogolo wake ba bobedi a ke tlo mo founela ke ge ba tlile go nna ba re thola ke le tatago ke Colin kana o robetše ke robetše ke ra gore yena o robetše gore wa phela ka mo founela gape ka re ke sa le lora tatago se ke tlo romela batho ba gešo ba tla ka fao tšikitšiki hambo yo phahle mofuleni yenta tswa le khaya ke sa tseba pele morago ntate Mrem ntate Morota Moroka se a ska wara a ke re o tlile go rena rena re tlo mo thuša ka taba ya tšhelete ya di-DNA and then ba ya go dira di-DNA and then ge ba fetša go dira di-DNA re tlo tla mo radiong ra di bala gore DNA tša rena di sepetše jwang tša sesi le monna mmamogolo nna ke wara ka sesi wa bagwa a o se tholakele mo bo o thwasa gona o thwasitše mondau ke o thwasitše mo ke thwasitšeng gona ntate Mrem ke o thwasitše mondau mo ke thwasitšeng la bobedi be ba re ba re bošupe gona fao ntate Mrem bo ja mondau a di gona mo ke thwasitšeng gona la mafelelo ke thwasitše mondau ba tlo mparola gona ntate la boraro a ke botšiše wa tseba Moroka tabeng ya thaso e ke nyako kwešiša motho o bua le dipheko motho o bua le digagara motho go riegang a ke tse gore di ba di tswa kae mara wena o buile leng ntate Morota ke gorogile o buile leng jaaka ke gorogile ka mokana ga tsona ka mokana ga tsona ke gorogile ntate Mrem o buile leng ke tlile ke swere dipheko tše ka moka ntate Morota wa tsebo o di bolediša jo tšetšana ko ngwenyene go tšeke dintlaba ke sa tseba pele morago gore o riagalang ntate Mrem a ke re jala ntate Mrem gane wena o ne mekotle mekae ya ditaola o to humme ka la di ya motlaba di ya mmakatša gore bana ga rero banna
mohlomong ke ile thwasong sa solo ke santse ke thwas mohlomong a ke na tsebo ke na le dlozi la gore ke thwas mara go bontšhišwa gona be ke bona before ke ya dithwasong be ke bontšhiwa ka kudu ntate. Wena o ne le mekotle me kae ya ditaola gone jwa? Ke na le mekotla o teng ntate Moremi wa ditao. O tsama o kuka o ya go thwasa ka ona metse ka. Wa ntate Moremi. O rile wa nthola ke. Ke o shele ka lapeng ka ntompeng ya ka ntate Moremi. Tsale wa ya go thwasa o turuta ka nkwa o kwa boile gona. Ge ke ya thwasong ya ka ya mafelelo ntate Moremi. Ba itse ba re ke tle le tsona sekhwama se ke tswa le sona nkwa a nke di jwa le dipheko a di swane go tse gore ba di hlaola go sebenza le koko go bereka e be ke reka tse dingwe ka extenda tsela. Alright. Okay, tholakele thobela ntate. go thwasa ga raro ne go ra gore o tshwanetse o ne le tsebo e ntšhi kudu ka gare ga go tsena kolo tse tharo go tshwanetse gore ntate Morota go be go ne le seo se tsebang. O ka se go tsena kolo tse tharo wa bua o sa tsebe selo. O ka se ye dikolong tse tharo wa bua Morota o sa bola ke teng. Gape thwasong ke mo rutwa go ditlhare ke mo ruta go alafa. Go nne le ge nka botsiša ka re tholakele ditlhare tse o traileng teng ya gago ka yona ke eng leng. Tate Moremi nna ke ne le ditlhare tse dintšhi ke tsamaya ke tsebe le gore ke be ke ruelang ke fo o tsamaya ke enwa ntate Moremi. Ka morago ga go bua thasong ne go na le mo ileng wa spelance tšeo ke sepetse ntate Morota. ya ke nana ke re ba go nnea le wena wa bona ra se ke le ilane jo ntate Moremi ke re jwale yo ke fo phuthelela ke tlo di bona pele a ke kgone go bona gore ye ke eng go riagalang ntate Moremi. mara tsona wa di tseba ditlhare tše dingwe ntate Moremi ntate Morota. gape ke botšhebele ka gobane moroka a botsiša gore a botse o teng ya ga o bona po o e nwela eng ya mohutamang jalo o no ba seswing. Ke no ba seswing ntate Morota and teng ye ke godile ka yona. Alright, motho o na le go te tlhola man gore lebelela gore man tša meso di reng wena o e lebelela teng ya gago e ria buang ntate Moremi ge ke thoma ke search ke checka dilo tša meso ke go ke checka teng ya ka ke bona go na le phekong ka mo go yona go tse ba ntaitse yona bara ke monzao like o eme ka lekeke. Okay. Tholakele o tlo fola gale tholakele o tlo fola gale because wena o focusitše mo mondaung and mondauo o eme thoko o na nnoši teng ya gago ya ba jwa o no nnoši nyaka bošathume nyaka bo makgona nyaka dipheko tše e leng gore bo seboka bohlonya nyaka pheko tše e leng gore di ka lwa le sebabo se se leng ka moteng bo monoko o nkwešiša nyaka dipheko tše di straw mo mmapitsana tše e leng gore di tlo lwa le sejišo se se leng ka mogare ga teng ya gago wa kwešiša go na le ditlhare ntate Morota nka se di bolele ka moka mo go na le ditlhare tše e leng gore ke tša go berekana le teng wa ikwešiša nako ngwe motho o kry-a ba gane ga re natiše yona ka mo nke ba no e tšea a e fufodiše gannyane a no teng ye eme wa ba o ragaša thume gona ka mogare ga lapa ka mo nke bo no e tšea o e kgatlhe o e tšhele ka gare ga lebekere le metsi o sefo o nwe nke bo e le gore o right. So mondau o gona mondau gore o tloge go motho o nyaka tšhidi ya gona o nkwešiša o ka no amola wa epa motšhitšane wa o tshuma o fetse o tshuma o boa wa e dira tšhidi ya gona wa ekoma mondau a fetša a tswa kemetše mola thoko a nannoši. So lebelelana le bolwetši bo bo leng mo go wena tholakele and then o nyake ditlhare straight tše e leng gore wa tseba gore tše ke alafa teng nyaka ka tšona o nkwešiša tše ke tša teng ge e loma go ne ditlhare tša ge teng e loma go na le ditlhare tša ge teng e ruruga go na le ditlhare tša ge teng e sega go na le ditlhare tša ge teng e bereka wa kwešiša swantse o tsebe ditlhare tše nto mathomo ye nna nka go thušang ka ona tholakele ke gore ke go thuše ka ditlhare tša go alafa teng wa nkwešiša ke go kurupele tšona ka moka kere tsa mo epa setlhare se and then go na le ditlhare tše e leng gore ke tša seješo straight o nkwešiša so ge re ka alafa teng ya gago mondau wa gago o tlo o dula gabotse wa e bona because o wa bajwa gape motho o ke gala bajwa kwa o re teng ye o godile le yona o nkwešiša ntate Morota
moremi ka 2016 2017 2018 tenye be ke ekwa ka mogare ga teng yaka go na le ntho e sepelang ya go tonya like e move like ke ekwa nkare ke e nsepela ka go tonya and ge e thoma e nsepela ka go tonya ke kwa le magopa ka like a nkimela ke tlogotse ke fona ke shetse ke khuna mo fase ke re thokozane bokoko ke kgone go shishila ka mokokotlo wa ka ntate more mo fase nkare ke sepela jwale ka nogo ke sepele ka dimpa mo fase ke shishile jwale ka nogo mare be ntiragela ga mo kgweding ga bedi ga ithugo be sa ntle le ka bogale since go bua dithosong jaaka teng e ntsogetse maatla a ke re gore ba ntirile se sengwe tho sengwe wa itse ba tlhatlhabadimo ye emelang tlhatlhabadimo mo e fedileng wa itseba a o e tsebe ya mo prof ke nagana ke re ka gore o tlhalositse gore nke bare ke segaga botabe ya teng ene o sho a phasiwe ga gago ga go kgona gore le ka gopela tatagage mohlomong ena Colin mohlomong Colin a ka tla bolela nnete tane ya seiva le taba di-DNA mohlomong yena ka bo yena a ka tla tlhalosa ntho tše tša diteng gore ke segagabo a tlhalosa gore ngwaneko wa ka ya seiva dilo tše ntšhi ba kgona go mo thuša a ke tseye Sesi Maria ga bopapa ge o bona o ka re ga ba nyake go go phasetša go na le ditaelo tša go swana le bo Mphiroko monnyane bo Mmitša bo Mokwala Mmolabolo dipeko tše o kgona di tšea wa di hlakantšha le snaifi sa segagabo rena wa ya mola wa ya go khunama wa bolela le medimo wa gago ka mokgwa o bolelang le yona le medimo wa geno ka gona solong medimo e tlo no go kwa go na le dipheko tša go goga medimo ya geno gore e go kwe ge e le gore ga e go kwe go o phasa ga o kwagale o nwa solong wa di berekiša ka taelo ka mokgwa re tla beng re go laeletše ka gona wa phasa ene go na le ditaelo tša go ntšha nnete ge motswadi a gana ka nnete go na le ditaelo tša go ntšha nnete ntle le go hlwa o le ngwana o šetse mmago ka morago go na le ditaelo tša go ntšha nnete re no go fa wa e hlakantšha mola wa boa wa ya go e berekiša ka taelo ye re go fago ka yona ra re tsamaya o ye mola o nyake sebataola o bolele se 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 o boe se tlo ntšha nnete gobane Sesi Maria nna mathata go swana le a sesi ya gatlhanang le ona ke a tseba gona go na le balwetši ba bantšhi kudu ba kgonang go nogana go no re no ngwane o ko wa reng ke ga bopapa ga se ga bopapage motswadi o kgona go gana ba re ya re di-DNA a tseba gore nto ke e ganang ye gona wa kwešiša so nna ke kwa bohloko ba gore ke kgalabajwa and wa tseba bolwetši bo jwang Sesi Maria go swana le ge o tšwele ntho e tšwele e tšwa boladu gannyane then wena o sa ialafe bolwetši bo gare ba ja ene mmele o ka mokgwa mongwe tšatši le ba botšang o nnete o khwetše e le gore bolwetši bola bo šetše bo mojile mo e leng gore le ge re ka re alafa a re sa tloloka ntle e leng gona e no ba gore go sasa Sesi a founele mmage re founeleng mokgalabo wa mmamogolo gore re ne le tabaši re be re kgopela gore o Sesi di-DNA and then Sesi a tšeiwa a ya go riwa di-DNA a sa emetše di-result ya ba e le gore rena re ya mo alafa gobane nnete yona ge ba šala ba sa nyake go mmotša ba mmona ba jwa go ra goreng mondau a se bothata ke re mondau o dula metsing e meng e dula thabeng o swantse o tsebe gore wena wa gago ko mofe wa ikwešiša nnete ke nyaka re shifte kgopolo ya mondau re e beele mola re lebelele bolwetši bo ene ge e le gore ka kua ga bopapa go ne le bothata ba teng re ka se no ba le bothata ba teng re nwišitšweng re sa le ba bannyane because teng e tshwenya ke nto motho a e nweleng go ba e jeleng o nkwele moruta ga botse teng e tshwenya ke nto motho a e nweleng go ba e jeleng then e tla tshwenya teng so o Sesi o wa bajwa so bale go njwa le tholakelo wena o thwasitše gararo ene dilo tša gago a di loke tša bongaka o palela ke go te phemela jale ge o ya go fola mo o dira bua kape o ka se ye go thwasala bofoko o riang ka taola tšena
e le gore ka re ditaola ge motho a filwe tabatši tša go thaswa o ka re ke na le go fela ke ikwa re ba re motho wa ditopa motho wa di bontšhwa tša gago o di bone sesi gore o di rekile. Tate Moremi ke bontšhitše sekhwama ke le ga magolo a ke mmele ga mamaka gona mo Brook Lane be le sekhwama se segolwana sokwe se rile ka letlalo a ke tsebe la pudi goa ke la kgomo ya be le gore ka mogare ga dipheko go na le matlapa a leswi ka mabotsa mo godimo ga dipheko ke ka mokgwa ke bontšhitšweng ka gona ka be ke khunama ke re ke lebogele ke dipheko tša mogalašo gore ke mogalašo mang a ke tsebe Ntate Moremi. Tsona o di bontšhitše tsona ke di bontšhitše a se nke ka di hwetša ke file o di bontšhwa di le gona ka mokgwa o ditorong tšaka di dutše mo fase tše o na le go le tsona o di tšere kae ke di rekilwe Ntate Moremi ka mokana ga tsona ka mokana ga tsona Ntate Morota gape Morota dipheko santse go le lethosane o ya segweng o fela o di topa a ke re ditaola ke tša badimo ditaola ke tša badimo ditaola di a topiwa a o no reka ditaola moko o tla go felelela wa re o ngaka ngaka ke lethosane le ya go epa ditlhare ene ga le ya go epa medimo a gabo ba tsama ba mofa ditaola ba sepela a ditopa so nna maelang ka fang sesi ke ga a fetša go fola and then a kry-e nnete ya gore ga bo papa ge ke kae ga a fetša a tle a pake sedimo sa gage a se bee gabotse gore a tla tsebe gore o swere ke mang o nyaka eng gobane nako nngwe Ntate Morota yes motho ga e kwa bolwetši go baba o a ya thwasong o sa robale le ge modimo o sa mmono o feleletša o le ka gare ga thwaso and then kua pele o hwetše ile gore o ile ka bolwetši ebile o boile ka bolwetši and a e be right nto go swana leo so ke mola e leng gore la mafelelo o hwetše ile gore batho ba gona ba swana le bosesi so se se nna maelang ka mofang ga a feditše a fodile a le right gobane gore diphekošidiwe badimo be ba mmontšha riang a no kry-a motho a mo rute dihlare a se ka thwasa a no nyaka motho a no mo ruta dihlare fela gore dikalafi o alafa jwang bolwetši bo boso bo alafa jwang tlhogo e alafa jwang ge motho a e tla tshwenya ke mahlo mo alafa jwang ge motho a e tla tshwenya ke mokolo mo alafa jwang ge motho a tshwenya ke meno mo alafa jwang ge motho a ne le fofonyane mo alafa jwang ge motho a lebala o alafa jwang kore dikalafi ke tše dintši sese ya ke tše dintši kudu o no te tlhokela thušo wena gabotse fela ka gare ga thušo wa gago go tlhokega nnete ya batswadi wa kwešiša so nako ngwe re kgona re le bana re bapala ne Ntate Morota motho a re tšhelele sa go nwa ka gare ga dromo ya metsi re nwe ntwela gage ka morago ge re ntše re gola re thome go itemogela go tshwenya ke mala ke nana ke re di kwagetse pele ga ge re ka molokola ke nyaka no botšiša potšišo ngwe še Moroka o hlahle batho ka yona se se ile re ga bolela mo ka kwa gore ga botsebotse go bohlokwa gore batho ba tsebe ka tabeng ya go phaswa Moroka go phaswa gantši mo bophelong metseng yeo e fapaneng goba faneng tšeo di fapaneng go ka ntlholela kotsi bokankang goba bokotsi bokankang o diregang ga botsebotse gona moo phasa go kotsi Ntate Morota go ka go hlolla gore medimo a geno e go ngale kudu go ka no tsamaya wa ya go phasa malapeng a faneng tša ga mekete o se wa laela medimo ya geno medimo ya geno yela e go godišitšeng e go hlokometšeng e go ntšhitšeng ka gare ga dikotsi e go baketše go bothata e go ntšhitšeng ka gare ga mathata e ka boa yona medimo yela e go ntšhitšeng ka gare ga mathata e go file go mebereko e go ntšhitšeng ka gare ga manaba ya katakatela morago wa khwetša ile gore ka kua magorong a la ga mokete o tseneng ba sa ya go dula fase badimo ba tepotšišo gore ngwane a beng a phasa mo ko a mang ke mang and then ka yona nako ela wena o šetše le mangwe o nnoši boloi bo a tsena dira di fihla mo go wena di itirela ka mogodingakang malwetši a tsena ge medimo ela e boa go senyegile ka wena le mmereko mongwe montšhi kudu re santse re o bereke mo go wena so ka sega ga borena ngwana ga a tsamaya a eya ga bo papa ga eya go phasa
o laelela ke malome gore ngwana o a tlaišega o tlaiša ke medimo ya gabo ke mola o kwang ba re ngwana o tsena medimong ya gabo papage ge papage a monyetše and then o a tswa o ya medimong ya ka mola ga a fitlha ka mola ba mo amogela ga a phasa ba mmitša ka sereto medimong re tsena ka sereto moruta o no tsena wa re nna ke nna Donald ke fihlile tate ke nyaka le mphe mahlatse no o fitlha medimong ya genu o ya go phasa that's why batho ba bantši ba re ge ba phasa dilo tša bona ga di loke ba kwale ngwana wena o tlile go phasa ke ngwana hlabirwa wa ngwato wa gafele ge le mmona le fa ngwana o ka sereto ke mmawe o tlilo gopela gore mokgalabe hlehle mo thuše gare ga malwetši a leng ka gare ga gage and then ga a sepela noši o sepela le ngwetši ya lena moketekete šu ngwana mo ineleleng diatla metsing a o no tsena badimong wa re ke tlo phasa ke nna mang ke kgopela eng le eng no ya ke nna James no okay a re tsene bjalo ge re tsena sedimong re ne tsela ya go tsena tsela ya go kokota re leboga thuto moroko ke nana ke re sesi ba ka re emela ka kwa ya sesi yena ka re emela ka kua sesi ga geno ge le phasa lena tshepedišo gona e tsamaya jwang pele a etswa tate Moremi nna ba bagolo ba ileng tate Moremi ka lapeng e šetše le bo mamaka le bo mangwanaka before na re tšholola motsoko re phahla je o ngaka le wena o tsebe go phasa ke phahla ka metsi le snake ngaka monna e santše e tsebe go phasa moruta moroko ge e le gore ke sesi šu wa sokola o a fegeletšiwa go ba le wa mo amogelang ka mo a yang go phasa ba ile ba motšea ba mo iša ka kua go bakgalabe a kere motho ga e ya go phasa o fitlhela ka gae ba dula mohlareng ba ipolela gore ba kae ba no ya ka bogae mo ba phasang gona khonaneng ba botša badimo gore re ya tswa re sa ya ka kua go bakgalabe ge ba fitlha ka kua ngwana ba mo kokotela ba mo phasetša ba mmulela tsela gore tsebang gore ngwana wa tlo bolela le lena ke mang wa ikwešiša so taba ya sesi e no nyaka go no lokišiwa mo go no nyaka ga dikalafi fela and then sesi o tlo loka o tlo ba raite le gore a tsebe nnete gobane ye nngwe e mo gobatšang ke nnete because o ba le stress and stress mola ka bo sona le sona se godiša bolwetši so re tla go thuša ke re sesi ya o re emele ka mola go tsene o mongwe ntate moruta taba ye ya go phasa ke taba e serious batho go nyaka gore ba inyakele tshepedišo e kaone and malapa ga a swane le mephaso ya rena ga e swane fela nna ke bolela ka se ke se tsebang se ga gešo gore ge ke kgopela go ya go phasa ke swanetše ke kgopele ba bagolo gore ka letšatši le leswa ke tlo ya go phasa le be le le gona ke no fihla kua ka no thoma ka phasa ke ne ke noši ka tlogela ba bagolo morago re ne le mmagorena šu wena o fihlile ntate moruta mmagorena dula gabotse o ka batamela keno le kae mama nna re gona ke ba gamang ngwana Mošidi Mahloko ngwana Mošidi ke leina ngwana Mošidi ngwana Mošidi Mahloko sebaka se se kgaetšedi yaka o hweditše monyetla bjale ka ba bang le wena o lebane le morago ka šo diang di le mmotšeng tšeo le llago ka tšona le tlaišwa ke eng le no phuthulogela ditla le tšona ka moka ke rata go tamiša ntate Moremi le ntate Moruta o hlaboše le ntšho ke ngwana Mošidi Mahloko ke tšwa Skinoto ke tlile go kgopela thušo ka mathata a lapa lešo le bophelo jwa ka lapa lešo a le sa le bose be ke na le batswadi moragonyana kwa ba sa phela ka teng ga lapa since re fihla mola motseng wa Mmakgwale dilo a sa nka ja ba bose mama ka be le mosadi wa bobedi ka lapeng la ntate Mahloko so mama ka šogofatšwa ka diemagorong tše tharo le segametse ka setea ke nna ke le ngwanyana ke nnoši and then o tloga fao
nko bušeletše seema sela seema kgorong tše kae diemakgorong diemakgorong tše tharo ke banna ba le segametsi le segametsi se se teile go wena o tia sepedi ngwane šutlana and then go ba e le gore ra ba le kgaetšeja kwa bobedi be e le motho ele wa go tshwenya ke malwetse ala a goa so mama ka le ena a thoma go lwala a tsamaya a ya go batho ba nka dingala ga a fihla ba mmotsa gore o santse gore a ye a thwase so mama ka o ile a tloga ka maletši a sepela lefaseng la phalaborwa a ya go direla sepedi sa gabo and then kgaetšedi wa ka bobedi ka šala lena ka teng ga lapa then a butwa ka mogolo be a le mmerekong ka naga Witbank papa ka ne a le mmerekong nageng ya Middelburg and then ke šetše le a butwa ka bobedi le wa boraro ke mo latelago so bophelo bo ya mara go se bose because of ka lapeng be re phela re dutse ka tetelo ya go phela re letile gobane e mongwe wa ka e kgaetšeja bobedi be le motho e le gore na le maletše a goa be se motho e le gore o ka mo šia nako e telele o tswile ka teng ga lapa so ka 2003 mama ka re ga boa go thwaseng phalaborwa a boa se gabotse papa mo tšea mo fetiša Middelburg a ya go feletša dilo tša go thwasa Middelburg then ka 2004 mama ka boa a go rogatla ka teng ga lapa go tloga mo mama ka sepela ya Witbank ka mošomo ra thubeka ra šala le e bona babuti ba le baka ba babedi ba tsena sekolo ra ba ka moka go a hlokega molato ka 2006 ke ya phosha ka 2005 abuti wa ka bobedi ba mo feferetša sepela mo gae a ya lefaseng la Springs kana go feferetša ora gore ba sale a sepela a se ka boa so ke moka o la ke šetšeng le ena a na le go boletšiwa go ba le mo e le gore tšatši lengwe ke a tsoga ke ya kerekeng e be sa le dikereke tša mazalane tše froga and then ka ya kerekeng a ke boa ka kgotša a se gona a ile motseng o mo godimo e tlogele family le rena ga a boa ke mmotša ke re gantena ka re ka molapeng ke tša ke fila ka go hloka o bo le kae a ra oa kwa godimo o be go le lefu ngwana mola o robetšwa le be ke sa ilo epa molete gore re kgone go mmoloka so ka mmotša ka re ka re o ile wa botšiwa gore o ende ka mogologo ka gona a wa swanela go ikamela molete wa mofu because of once wa ikamela molete wa mofu o tlo ba le ntho e le ya gore boletši bo ka sesole bo fodile bo tlile go la go ya ka mokgwa ba beileng ka gona so a ra wa gona ga e le re ke ka mokgwene wa re ke dirile phošo and mokgekolo le be a tlaletše be a sena gore a ka ya kgopela e mongwe jwale ka ya ka thuša so a gona taba go ya go feta kgwedi tše pedi ga re feta ka boa gape Sontaga ka ya kerekeng a ke ya kerekeng Sontaga ga ke boa ke nokola ke filo kwa ba dira di-callback mo founung then ga ke checka callback tše ke bona mos callback tše ke tše ntšhi ena kgone go kuša gore ga botse go diragalang gantena ke fihla ke kgotša ngwane leshu a swele ka mollo and then ba šetše ba mmeleditše ambulance o ile sepetlele ba mo admita then fihla sepetlele ba mo admita ka ya ka tla ka molatela a ke fihla ka kry-a ba moraontile mmele ka moka go šetše mahlo dinko so ya ba gona go tloga gona fao o tšere 4 days ka la bo 5 sendelo ba mo transfer le Mankweng ga a fihla keteng ya Mankweng ya chaya a robala and then mama ka boa ga a fihla a bona taba a tšatši la poloko a tla Vrydag a tla robala ka teng ga lapa a tsena mola a šetše a tsene ka lapeng mohu wa borena wa tlolla mogala jo mongwe a botša papa ka re le dirile phošo gore mohu e le motsenye ka moteng ga lapa mo le tsa gore o robetše ka dikgobadi tša mohuta mang so mama ka re ka baka la go hloka tlhahlo
le batho ba bagolo a senke ke eletša ke motho gore nkabe a senka e tla re ka ba re flo ya mmušareng ra mohloboga ka moswane yena a boa ba tšikiša keiting ra mo fageletša ga gago. So ntate Moremi go tloga gona mo ra qhuba ka bophelo ra qhuba tšatši lengwe mamaka o a botla gae ke na le ke mamaka le ngwana mamogolo wa lesogane. Then ke ka mola mokhukhung ka mola ke re ke apea ka mola kitchen. Then a kgone go tseba gore gabotse ke ile ka thelela jwang ka re mola a go wela ntshe ka nako la iswa ka re ga ke re ke a gata ka thelela ke thelela borgo bo apere wa bo sere mollo a bo sere mollo mola. Then ke na le ntho ile gore ke nyaka go goeletša mara go goeletša ga ka a go kwale. So ke tlile ka tla ka hola ke tekesele ya go tla ewa. Then ngwana mamogolo a re ga re wa kitima a rutlong mpona a khotše ile gore mollo o sere loto ene ga fetša o kgonne go bitša mamaka ga a fihla a lebelela ntše mo le banti ba mpe ya fase a re ga botsatsi gore a reng ke mole re seke ra kwa tekesele go laetša gore loene ka re fule o kgwetša o padile ka wena. So ntate Moremi a se go fela gona fao ra qhuba raya a re ya tšatši lengwe mamaka a etswa ka difata a fihla go ile kgopela thušo ba mmotša gore o santse gore a boele morago kwa kerekeng ya ge ZCC be go e tsena kerekeng ZCC be go e tsena a re tlogele maina dikereke ya ga gona mo kerekeng sorry. And then ga a fihla mola ba mmotša gore o santse gore a phete taelo e itšego. So ga a fihla mola a ya go kry-a baruti a bolele le bona a lokiša taba tša ga ba fetša baruti ba lamana taba mo direla taelo a fihla tla ka gae. Ga a fihla ka gae a tla botšiša a buta ke mogolo a re ka baka le gore gongwe jale ke thwasitše mara still ke tšo boela marago ka gare ga kereke ile be ke e tsena ke tšo nyaka thušo gore ba ke dire 1 2 3. So a buta ka mmotša gore tšeo rena ka lehu la moya ga re bone selo mara bona ba kgona go bona gore bošumo kae go tlo diragala eng. So o kgonne go dira taelo a dira taelo e fetša a robala ga a robala bošego o tserešetše ga gabela go fetile 6 years ra go 7 years. Ga re o robetše bošego makgolo a go a fihla ga a fihla a mmotša gore ka moswane ga itea 8 o'clock e ba no tsena faseng la Moria. Mamaka a phagama a ja ditaba re fa tšona a fetša gore fa tšona ka nako ya ka moswane eo le papa ba tsoga ba wela tsela ge e beiti yona 8 o'clock be ya tsena faseng la Moria. Ke ga re founa re botša re ke gona re fihlang ka Moria ga re lebela nako go tša le 8 o'clock. Ga a fihla mantši ba moditše gore a re kwa Moria o kgopela dithapelo tša gore mangolo ya bone ba kgone go khulela dikhi tša ngwane le sa le go a sepela ngwaga a ile magweng. So go bile jwalo mamaka ya a dira ka mokgwa moditšeng ka gona a boa. Ga a fihla ka mabane gape ga a robala ba rutle robala mašego a mane ka lela bo 5 morwa go tlilo mmona ka mahlo. Okay go ile go ba jwang ntate Moremi ra sepela mokibelo ona o wa beke wa tšwang ka yena Moria ra boa ra ya malopong. A re fihla malopong re kwa makhiwa a rena a founa a re gomme kgaetšija lena o gona šomo ka re kgaetšija ka re ka ra ona le maka a re gomme so o gona ra tša fone ra bolela le sona re ke gona le go ka re ga e re šile papa rena mara re etla go njwalo re tlo go bona wa ba jwala wa ba fonna papa a theoga ya mo motseng wa fihla ka nnete a mo hwetša motše a mmuša gae ra boa ra boela ntlong a wa go hlokega molato. Tša ile ngwe ke re ke a tšwa ka mongwakong ke re ke rarela mokhukhu ka morago ke re ke bona mpša e re sale ebile ke nagana maybe mpša e ya moleteng e ile go tša dikošo or ile go tša maušo le re sale re a lahle. Mpšela ke tlo boa go fore ke re ke apekwa ke re ke no bona Phiri Street Phiri e ile gore le nna ke ile ka tšhoga mara a senke ka goelela ka boela ka ngakong ka botša mama ka re gape ka mo ntle ke bona mpša mara mpile ga ke lebelela ke bona Phiri ele ke e bonago mahlo a yona ke a matala ga gore wa e boa lebelela mahlo ke a mablue.
Okay, mamaka o ile a tswa a leka go checka ka montle a kgotšela gore aowa a senke a bona selo ra boa ra thubega ka bophelo papa ka thoma a bajwa papa ka thoma a bajwa o tsere bahu ba gešo ko re nte ntšhuša go ba šiena ka mengwaga ngwaga bo 5 motho wa bajwa ka bo 6 wa robala a gone ile gore wa fola papa ka bajwa ka ngwaga lo bo 6 a robala ra mo phuta gwa ya ena a buta ka selo ga makgong o tlile gae le ena a boa tla bajwa ka ngwaga wa bo 5 a bajwa ka bo 6 a robala then ra qhuba le mama ra qhuba le mogolo re šitše go le ena and then go fihla mo ile gore go tlo thoma go bajwa mama ga a bajwa le ena ra moša godimo lefase sepetse kutlo tše nne tša lefase re nyakana le thušo but a zanka ra e kry-a thušo ntate Morepe so mama ka le ena mengwageng ele ya ntshe ya go batamelago mama ka hlokofala ra dula jale kgeditša ke mogolo ra qhuba ra tšwela pele mara go le thata ka molapeng sometimes a gore o dutše o do kwa di-footstep ka godimo ga masenke sometimes ga gore o tšwela ka ntle o do bona nka re motho o re sale and once ga gore o a jika gore o tlo bona ka nnete motho nka re o fetela o tswa ka morago fetela gate-ing o mmona bošego o mmona mosegare bošego le mosegare okay ga o rekile dijo ka lapeng a di dule a o ka re o apeya rice ka moswane o tle go tša rice e tšhologile e tšhologa ka moka goba go no laetša gore motho o ka re be a sola motho be a ntšha yone e tala o ntšhitšego ya peyang o le ena o ntšha gona mo go e tala ee o šala ntšha a gore o ntšha bupi ka moswane go tša bupi bo le jona bo tšhologile ta ile ngwana re ka sa go šiba go tša se bodile oui so bophelo ba tšwela pele mare le ge e le robe go le thata and then abuta ka thoma a bajwa e be ke šetše le ene mogolo abuta ka thoma a bajwa a lefase la Witbank ga ke ya ke ilo mmona awa ke boa ke ya ke ilo mmona wa tlana mo gore abuta ka wa palelwa e le gore ke motho le re o tlogela le mosadi a ge mogolo mmago bana ba gage a hwetša kgarebe a dula nae gona kwa Witbank so abuta ka gantši a bajwa ke fala ke ya makgweng ke fihla ke botšena kgarebe ke marela ke re ke kgopela o fo nkadima ena le nna ke tsame ke di bona gobane motho ke ena ke šetše go le ena a nnoši motho e la mpotša gore se monna gago gona banna ba gago a gona motho mo a ya go fela okay jiki abuta ka a phagama ba kaone re bolla ka di-WhatsApp call then go tloga ka di-WhatsApp call jiki motho ba re o e latea ke stroke awi stroke okay a wa gona taba stroke a gona taba ka boela magong Witbank ke fihla Witbank gape ka fihla ka boela gape ka fihla ka mo kgopela gape ka re ke kgopela mphe monni ke sepele ena ke ga ke tsame ke di bona mpotša a gona motho a ya go felo ke monna ka mo lebe la mafelelo be le ngwaga go feta ka February ka goma ka boela gae ke mošia e be le moletši wa mpha le tšhota e le gore wa dijela ke moletši le gore yena be a sena voice be a sa bolela so ka boa ka tla gae ge ke fihla gae ya re April May ga e re mathomong a May ai man kore like ke no phela ke tswafa ke garola ke letswalo lešwi la ka la ka basading ka moletsogo la basadi la ka fase le phela le re theta kore ke bona dipono tše dingwe le gore a di hlathologege a ke di kwešiši so jiki segale ke noko ba founa ba nrela ba re gape abuta go wa palelwa ene go palela ga gagwe ke motho e le gore ne a ntse a bajwa go bajwa ga gage kore be a re ga a robetse ka moswana a tsogo ba fogotšang ka re go na le ntho e molomeng ya šia lešoba la ntho e le gore le be o ka tšhela metsi be ya ka setlale ge e be le dihlare tša sepetlele be di nwelela be di sa kore e sa roke e be di nwelela ka gare di sa tšwelele ka ntle ntho e tšwele abuta
e tswile na butwa ka ene e ba ga basho a bethile ke stroke okay ba bethile ke stroke so ka moswane ba tsoga ba kgotsa e mogemme go gongwe gape ke leshoga ka moswane gape ba tsoga e mogemme go ba ke leshoga ba mo emiša o gema keng kore a ke kwešiše gore ga a robetse ga ke eng ntho e mo jang ka morago because of nna e be ke le kgole ga ba tlošela ba nromela dinepe tšeo ke di bona yena a le Witbank a se phiriela mare le bone kore a ke tsebeng tate moremo a tseba gore molato go gemega mo ga gage be e leng yona cause of ka mokgwa e be ke di bona ka gona mo snapeng e be di laetša gore ntho e be e mongata then e šia mpobo e le ya go ba le bo hubedi kwa fase le go bošweng ka re go ke lehihiro and then di no mo ja magetla le mo thekeng le mo mokokotlong so a wa gona taba ba re ga ba mo kuka like ba mo emiša ke gore like be go fo dutla metsi and metsi a be se metsi a e le gore a kgotlelega ka mo ka more tšiki ngwane leshu re foko ba funa ba ra wa go padile ga a sa le gona jalo ke kwa ke tšhoga because of ke na le masea ke na le digametsi tše pedi le seemakgorong ka steng gore ke kwa ke tšhoga gore a nala ka moswane ke tlo le bona na ke tlo ba godiša bana ba gola na ba tlo mphelela na because of situation e re lang ka teng a lapa lesho a na diputso tša ka tšentši kore ke diputsa a na modimo yena a ka no kgetha gore mahu a tsene ka teng a lapa go hlokege katlego le lesedi ka teng a lapa na so ntate moremi ke kgopela thušo because of a ke sana boroko and ka mo teng a lapa gompela go na le ntho le ya gore go na le dikgatanyana tše dingwe di rata go dula ka mooko go tšo wa o bola ke re iflo patla mamola ke tšentši ka mo teng a lapa lesho ba re keng go bolela ka tšhita dingaka di le ratang ka mongako go tšo go sometimes o ikgwetša gona ka mongako mara ele a ke bone e le tša ka ngakong fela because of go na le nto bohlokwa e bolabolang ga o ka re o emela gore ka kitchen o ne e hwetša e bataletse go tšwelela ya tšhaba so lapa lela sometimes o kere nka ba ke le jwala ka nonyana ke tlhothole masea ka ke sepele lapa lesho le fedile šetše nna ke noši familyng ya gešo a re sana ba mogolo a re sana malome a re sana ragadi go fuloša la rena bana ba bahlokoloa le bakgala joba o imelwa ke lapa la nkipela ntate moruta o babelwa ke lapa thobela o tše dingwe tša dilo tšeo o di bontšha o bo bontšha gore o tšhaba le go ka lemoša bana ba gago dilo tše e leng gore o a di bona ka mola gare ga lapa lele ka gore o re o ka tlo wa ba boifiša e le ge o bontšha gore go kwala go le busy ka mola lapeng o ka re go na le mešito e sepelang ka mogare ga lapa o rialo ke ra gore o hlalosetše morago ka go kwagale e bolela so mešito e leng go teng ga lapa le ke go swa le gore ge nka re ke na le motho e ke reng ke molekane ke phela le ena once molekane a tla ra ba ka moka a fetša a sepela ka moswaneng ka selale ke robetše because of gore mola dikobong tša ka gore ko olela ke elwa and ntwa e ke ile go elwa gore ko olela ke elwa le ntwa e le gore ke kgona go bona ka matlho gore mo a se motho ntwe mara mmele kwa motho mara sefatlhego a se motho e lwa e reng gante go tsena ka mogare ga mapae e lwela gore e tsena ka mogare ga mapae mara go na le ntwe e wena o fela ngwe robala le yona ke dirang le motho nako ile ya pele e be e le gona gore sometimes bo o tekwa gore o ka re ke robetše le motho wa monna mara ga gore wa lebelela a gona motho ya Ntate Moroka re phela lefaseng le le thata mo o ka reng
modimo go ne se re mo tshwentseng ka sona o tlogetse lefase o sepeje re tla šala re ipona re tla šala re lla ra hloka ba re arabang fase le matšatši a morota le tletše ka dillo ke bošego ke mosegare go phelelwa go lla lefase le morota ga le sa tsefa ka selo bose ba lefase ga re sa bo bona kudu ebile ge o ka lebelela mo mafaratlhatlheng o no phela o hwetša gore lefase le le tletše ka dillo ke dikotsi ke batho ga ba robale ke batho ba lahlegela ke batho ba bo bona lefase le morota ke batho ba tšea ke meetse dipotšiše gore lethabo le kae batho ba senyegela ke mebereko batho ba betha ke ditladi ke gore re phela lefaseng le lengwe mo o ka reng modimo o ile a re ga ke ba tlogele ba tla šala ba di bona fela ba re se ke ra lapa go rapela le go phasa le go bolela le medimo a borena fela se se ya mo se boima ga ke tsene ditabeng tša sesi ditaba tša sesi di boima ke bona ka mola mafaratlhatlheng ngwato maimela o re ke reply text ya gage mogala ba gešo go ba boimanyana go reply ka fao ke kgopela gore ge le ne molaetša le foune le malefo go dinomoro tše ke tlong go lefa tšona ka lebaka la gore ga nke ke hwetša nako gabotse ya go replya ka mola ba ba nromelago melaetša goba ke tla leka go boledišana le bontate Makua ba tla replya boa buti Lucky ka mo a ke tsene ditabeng tša sesi magagešo taba sesi e kwiša bohloko morota ge o ka re o le motho wa belegwa o feletše ke nyaka go tsena go taba ya gage ya mathomo ge sesi ga ba bolela be ke leka go thalathala tše dingwe fa morota go atla bolwetši ba gowa epilepsy ya fihla godimo ga bophelo ba gago morota a o sa ne lethabo o swanetše o phele o dišitšwe bjale ka phoofolo gobane a o tsebe letšatši la gowa ga o tsebe tšatši leo o ka se weng ka lona ke mo ke reng ge o nyaka go bona mathata a lefase o a bona ka nako tša go swana le tše morota sesi abuti ya ge ba mo faketše seretlane bolwetši ba gowa epilepsy bolwetši bo bothata bo bo fihlang ka nako ye e lego gore bona bo bona go le gabotse gore bo fihle morota sa go kwiša bohloko ke gore abuti o wele ka gabo o tshumile ke mollo ka gabo a ya sepetlele ba leka ka mokgwa ba ka kgonang ka gona ba bona gore ba mo refere ge ba swanetše ge ba fetša go mo refera sesi o re ga a tsena ka gate ya mankweng abuti a loba bophelo potšišo shi a na ka ge a lobile bophelo ga a tsena ka gate ba gabo ba mo laeletše kae go laelela mohu go bohlokwa gobane mohu wa go se laelelwe o bua ka gare ga lapa a hlola mešito a sepela ka mo ntlong a sepela godimo ga ntlo a boa morota a tla a boa a phuma dijo ka mogare ga lapa go na le thokolosi go na le sepoko se se romang ke batho go na le ge ngwana wa ka gae a se a robala o bua ka gae o tla ka tshenyo dipitša di a lla bošego e kwa sesure ge nka apea le ge e ka ba reise ge ke tsoga forogo e tšhologile e tšholla ke abuti wa bona ga a robala
abuti wa bona moya wa gage wa tshwenya, seriti sa gage se ya tshwenya. Segaga borena re re ga re boloke setopo re boloka motho. Wo re mo retang re mmeyang ka direto le go mmoloka ka tlhompho le seriti. Segaga borena ge re a phutha re phutha motho re ba le kholofelo le lekhutšo le moyeng ya rena go felelela gore re phutha motho wa borena wa feletseng. Ke tlo go nyakišišetša yona sesi ke bone gore ba e berekile jwang. Ke nyaka go tsena tabeng še yona moruta. Ka bosesi ba fela ka ngwaga ka ngwaga ka ngwaga ka ngwaga. Ge o ka bona ga geno le hlokofala ka ngwaga le ngwaga le ngwaga le ngwaga, moruta le emelele. Gobane go na le mohu o ba mmerekileng gore o ga hlokofala a bitšeo, o ga hlokofala a bitšeo, o ga hlokofala a bitšeo. Le tlo feleletša lapalela la geno le tswaletše ka mošaša. Moroka le reng? Ge o ka bona re boloka ka ngwaga le ngwaga le ngwaga le ngwaga le ngwaga, ntowe moruta ke letšwa. Go ne le letšwa le lengwe ba fela ba le bitša ba re o Muziwala wa yape. Go na le nawa ye nngwe ya ge batho ba tlama matšwa so e ne le ditsebjana tše dinso tša o ka re ke di dira moso. Ba re ke o Muziwala wa yape. Motse wa mo o ile kae? Ka molokwana Rite. Ene gore go be molokwana Rite ka gare ga lapa la ga bosesi. Gopola gore moruta ba ka se no re ka letšatši le le tee ba fetša ka moka. Ria gore mahu a bona a latelane ba bitšane. Santše ba nyake motswalela lehu ba fokotše nto e dirileng ke batho. Moruta Modimo ga go batše ka tsela ya gore o tla ria batho re ba boloke ngwaga le ngwaga le ngwaga le ngwaga. Tše dingwe moruta re blame Modimo le mo go sa nyakegeng. Tše dingwe di dira ke batho. Tše dingwe di dira ke batho moruta. Go botlhoko gore ngwago mollo mongwe ga borena re hloma tente ge re tente e eme ke ya lehu goba ke ya dikapolo. Tente ke ya lehu, tente ke ya dikapolo. E kwa mahu a bosesi gore a sepela bjang go aya o mongwe betha ke stroke. Motho la bethileng ke stroke wa boongwe go ne nto e mongwe a thang dinama. Ke eng nto e mongwe a thang dinama? Wa ba jwa ka ngwaga bo 6 motho wa sepela. Motho la ba reng ba sa mongwe a tha dinama ka mo ba bona diphiri. Diphiri tše di leng ka mogare ga lapa di jang. A se tšona di jang batho ba ba ka mogae dinama. Gape gopola gore ge ba loi ba romela diphoofolo ka lapeng la geno dilo tše santše di je di o ja. Gona mola abuti wa sesi a weleng gona a swa. Go buile sesi o swele le yena. Thušitše gore tekesele yago. Go ba le wa tsogang ka gae a re ke ye go bona gore ntwe e wang ka mola keng. Moruta ga a fihla o kry-a ngwana bo o a swa mollo moswere loto ga a kgone go goelela. Ntwela ya go palela go ria gore motho wa goelela e bolaile motho ka mogare ga lapa e swere sesi wana. Ene sesi o kile a no bolela ntho nngwe Moroka. A re mmagwe pele a ka robala. O bontšhitše gore re santše re lokišeng lapa le. Ke sa phela. Ka gore ge nka robala e tla ba bothata. A ke tsore sesi ke e swere gona fao. O be a bona mogekolo be goreng. Moruta. Mmage be e le ngaka. Ke nyaka go hlalosa taba ye nngwe batho ba ikwe ba ikwešiše. Mmage be e le ngaka. Badimo ba bona gore go boima go thata go fasagane. Ba mo fa taelo. Ba re sepela o ye kerekeng. Ka fihla ka kerekeng a hwetša mabone. Ba mmonega. Ba mo fa ditaba ba re o tlile o nyaka ngwana gago. Ngwana gago o e leng gore o sepetše ga a boe gae. O tlo fetša matšatši a mane le mašego a ona o lefa o phethelwa taelo gore ngwana wa gago a boe gae.
ka lela bone re ya go lokolla o e gae mme o ile ga a boela gae a tekela malopong a kwa lentšu le re ngwana gage o tlile mme o be e le ngaka moruta a sa hlelwa ke meleko e ntši e le ngaka a leka gore o gopole gore moruta batho ba swanetše ba kwešiše ntongwe gore bodumedi ke taba e thata ene ke taba e thata ge e tla fa motho gore a ye go thwasa go laelelwa go tloga ka gare ga kereke ba mmotse ba re ba kereke ga ba sa go kgona sepela o ye go phetha ba geno ge o fetša go thwasa moruta ba kereke ba kgona go go lata ba re bjale o feditše boa semoya e na le bokotsi kudu go ka se ikwešiši ka lebaka la gore motho wa semoya ga e taole o a laolwa ga o dire dilo ka nako wa ga go dira dilo ka nako ya medimo ya geno ka mokgwa ba go romang ka gona mola batho ba felang ba makala ba re ngaka e nyakang kerekeng goba mokereki o nyakang ngakeng lebaka ke gore moruta re bereka mmereko ntle le ka go rata ga rena re o bereka ka lebaka la thomo ya ka mokgwa batho ba romiwang ka gona go rena yes a go dire ngaka e ka re ile kerekeng ya rakwa ngaka ga e fitla kerekeng morutwa ga e phethelo ditaelo gobane go tlile yena ka sebopego ke ngaka fela se se mo romileng ga re se tsebe lapa la ga bosesi le na le bothata why ge o ka bona lapa moruta le na le ditšhita dingaka tšhita dingaka ka boyona ke go bontšha gore lapa le ga se papadi le tla nyaka go gašiwa ga ntšintši fela le sa loke gobane tšhita dingaka ka boyona ke mogato lapa la go ba le tšhita dingaka le swariša batho digateledi le boe le tlaiše makgarebe ka gare ga lapa ka mokgwa wa gore o kreye go ne le phoofolo ye e te phepang ka bona ka go tsena le bona ka gare ga kubo e teng lapa la ga bosesi ke nyaka go botšiša sesi gore gabotse mmage o be a dirile eng mo e leng gore lapa le la ga bobe le tlhoile ga kaka ba fedile ka moka e kwa sesi re go šetše nna le bana ba ene ke a boifa se ke wa boifa moruta o tla se boife jwang ka gare ga lapa dijo di fela di tshologa bošego go ne diphiri go ne ditšhita dingaka go ekwa mošito a bona diriti tša batho ge mokgalabu wa gage a fetša go tsamaya go etla selo se mmakiša go tsena ka gare ga dikobo se nyaka go ba le yena ka gare ga kubo e teng ene ntongwe gape re swanetseng re lemoge ntate moruta ke go na le basadi ba bangwe ba gapeletšega gore ka metlha le ka matšatši ge ba robala banna ba be ba le mo le ge ba se ba banyala ene banna ba bantši a ba tsebe gore bothata ke eng ene a se gantši mosadi a ka go botša gore why ka metlha le ka matšatši ke nyaka go ba le wena molekani wa ka no tsamaya a o robale bošego o lala o e ba le segateledi mo go gopole gore moruta thokolosi ge e ka re e tla go wena ya go kry-a o ne le molekane ya kwata and then e feleletša e ngala e go tlogela then ge e ka re e boa ya khwetša molekane o la se gona e nyaka go lala e teketlile wa letšatši leo ka mmele wa gago so basadi ba bangwe ba feleletša ba ya go robala le banna ka lebaka la gore ba tseba gore ge ke ne ke nnoši ga ke ne boroko ke mola o bonang basadi ba feleletša ba kgona go tlogela malapa bo bona ba ya go robala ba gwereng lebaka ke gore ntwe e lala e ba tlaiša bošego ene go bohloko moruta go tlaiša ke ntwe e leng gore go o botlo o botša motho a tlo kwešiša gore ntwe e go tlaišang ke eng gobane go na le ditharololo tše dingwe gore o tlo kgone go hwetša thušo ke go ka phetha taelo ye e rileng ge motho a senka a wela ke mathata a ka no fela bolela re dilo tše tša bošego a di gona dilo tše di gona moruta
dilo tše di gona Yeah. o ka kwa story sa sese gabotse ga a se bala o kgona go bona gore ai man mo sese o sokotše ene go njwa le moruta re gapeletše ga go mo thuša gore lapa lela la gabo le loke le be gabotse re ya gapeletšega mmago se se beile ngaka ka poloko ya gage o bolokile ke dingaka goba go ne o tla ba kereke ba mmoloka beino ba kereke fela ditaola tša gage di kae di swanetše gore morota di tle di hlatswiwe lapa lela le hlatswiwe lapa lela le beiwe gabotse le loke tumelo ke taba e thata morota ya tumelo ke taba e thata kudu fela batho ga ba ikwešiše ene a go bonolo go kwešiša tumelo why ke bolela so lebaka ke gore tše dintša dilo morota o ka di botšiša mara o ka se hwetše dikarabo tša gona mmago sesi ka bo yena o lekile sesi o a leka nna ke leboga gore ga a tepolaya o tlile gore na tla nyaka thušo ene ke ra re mo thušeng re mo thušeng sesi papa go robetše papa go robetše mama go robetše boabutiago ba bararo šetše o nnoši mosadi wa abutiago kae and then o wa go thuša ao yena o ile a ke re ba ile ba arogana le abutaka so ke ga ile gahlana le bentse bjana o bona tlo re bala kwa go yena and then o mogolo a re mo founela a re botša gore nna ke gona if abuti wa lena ba tlogana ka yena ke gona nna ke tlo le thuša go ya go mo tšea letle le mmoloke because of ka funeral go tlile bana ba abuti aka yena be a šetše a le Witbank o be a monyetše e mogolo be montšhitše magadi e monnyane e sa lo a fo kokota ga gage le gona o fulo tla e le Friday a fihla gae a kry-a mama a re ga a mmotšiša re aowi la tsena ka lepotlapotla goreng ka moswane ga a tsoga foroga abuti ka ene mogolo a ra mama ka re ke na le 4,000 ranta she ka mo potleng ke nyaka gore ke iše mo ga bo mosadi e bine gore kgarebe ke dulago le ena ba kokote mama ka re ka baka la gore dutša mouto re di rera pele a re aowa nna gape koa ke no ba ke širile hlogo fela kore ke o temošitše hlogo fela nna ke sa lokiša tša lapa la ka legolo ke tlilo boela ga ka lapeng la ka legolo so wa ba jwale ba ya ba motsebela ka lapeng gona fa ba boa batla ge ba fihla ya ba e le gona le gore o tsene mara mamaka be e sa mosware ga botse ntweo gore a go kgone gore ka fo tlogela lapa la go le legolo fo bonolo fela nyana phošo re dula fase ra e lokiša gona a go kaone gore o bitše family ya bopapago le a gešo e sepele gona kwa ga mosadi ge mogolo yo lokiša thata jo kore yo kwa gore sebakwa ke eng ka gare bana ba elwa mara go sena nto le re go na le tšwele pele so a buta ka re nna ke a lokiša e segale ke tloba ke botlapela ka legolo koa ke o fo o dula fo gore ke uti hlogo ya gore ke kgone go ya mmerekong ke sa lokiša taba tša ka le mosadi ya ge mogolo so mama ka no re ai a gona taba because of ba re ngwana llela nakana mokhura o reng sa tlo moneng mara still ga se tlile o monyetše still go kgethega rena ka morago ke moka ba bangwe ba sena basadi e mo wa bobedi be a sa forafora le kgarebe then e wa boraro ke molatela go bjana le mosadi le lesogana le ngwana lesogana so ke moka go filopala gona fao and then
abuta ke ga tlo thoma a botse since ra vile na mokgekolo wa Witbank phelo ba go bena pa yo sharakana la ga ya thoma go ba le marumo a go tla gae a ke botšiše kgaetšedi wena bophelong ba gago ne go direga eng ka wena a tsena ntate moruta go bolela nnete since ke gola na tsang ka phela gabotse since bonyane jwa ka because of ke belegotse Mangane ka 1989 mama ka a robala ga ba hlalosa story ka mogo a robala a re go robala mama ka tsoga Mangane a dula ga mogolwana ga Mashogwana go tloga ga mogolwana ga Mashogwana ra ba le stand mola tlase gaufi le ga Mamogolo e le gore e be a dutse gaufi le mogaditšong wa gagwe so a tla tloga mola a bitša ke malome a go a re tla Glencoe ga Motšhadi kwa 8 gig ke tle go fepe a tloga ka kwa ga Mashogwana a ya Glencoe ga Motšhadi 8 gig ga a fitla 8 gig mama ka o dutse 8 gig a fala ya magweng a berekela Witbank a boa a etla gae tšatši le lengwe re ka mo mokhukhung o be robala ka go gona because of Masogwana be a robala ka mokhukhung mongwe ka montle so a re robetse mo la se re robale mama ka o a tsoga e bino re a re fe khunama re rapele re a khunama ra rapela re fetša mo la re robala ga re robala o kwa go lla katse ga e tsena ka mo robetse go ka ntse mama ka bjale o e bona kore a se a robala boroko jwa gore ba re o robetse gore a ko selo o robetse gore ba elaetša jwale ka dipono mo go wena ka mokgwa ba tlhalosa ka gona o re jwale ga ke bona ka tsele e tla go nna ka tsele ya tla mara go tleng ga ka e tla e nanya ga e tla go nna gore ke se ka ba ka kwa ka mokgwa ya gatang ka gona ga e fihla mo le santse gore e tle e ngape a tsele ya nkhuetša ka tsebeng a nkhuetša ka tsebeng ke ga tsoga gore ke ga tsoga a tšea ka tsela a e bolaya ga e bolaya rena re tsoga re fokotša ka tsela e bolela feketse ka lesakeng ga a fitlha go tlhalosa ga e diri jaaka gore gomme bošego ke letse ke bona ka tsego e bona ga yona ke bona e nkhuetša ga ke phagama ke kgotša ka tse šimo e file tomola matlho ka etša ka e bolaya ke gona mo wa go thoma go tšaišega ga phelo jwa mama ka gona fo ba tšhintšha ke ga tlo sepela a ile kolobetša gona kwa Witbank o bereka eng wena nna a ke bereke ke dutše ka gae ke ile ka ba le problem ya gore ba re ko thwasa because of dilo tša ka mo gae mahu since re papa ka robala ba re mahu a ka mo gae a hlola ke gore ke santse gore nna ke sepele ko thwasa ke tle mo le dilo ka mo lapeng so beke ya ntse before ke tlo sepela ke lo thwasa ka re ke robetse ka bona ke le mola tubatse mo le mogapong o mogolo ka mola ke eme ke aperetse ke ko le gona ya njipi ke ratara ke tsogotse ke ema jalo ga ke lebelela ka mola nokeng santse gore ke bone gore go na leng ke bona go tswelela motho mongwe mere mongwe e metelele mara e crop ka mahlong so ga ke lebelela gabotse ke lebelela motho le gabotse like ke mo lebelela ke bona motho le motho ke le China leng ka mara metsi mara a kgone go kuša gore ka metsing so ka metsing e be a thintha matsogana ka phankganya metsi a tia gore metsi a phankgane so a gona taba ka phagama ga ke phagama ka botša mama ka re be robala le yena mama a re okay a re robala re tle gona ka moswana a tea tlhapadima di a mmotša gore ke modimo wa metsi go na le nto a sa ikwešišeng ka phelo jwa ngwane a wa go hlokega molato tšatši lengwe le gona ra ya malopa re fihla malopong ntlhokole mongwe o mporofeta a ntšha seporofeta re sentse ba re nna ko o thwasa ga ra bona nka se thwasa gape nna gona a ke ko mo nna ke go baba go ntse mo mmeleng ba re go mo santse gore o yo thwasa gore o tlotle molle thata jo bolong ka mo lapeng sepetse ka ya Middelburg ba re ko thwasa ke fihla ka tsena ko sala wa bona o tsena ka mo ba thušago batho mara o nyatša na le ntho ya lenyatšo la gore ga o tsena o na le ntho ya lenyatšo ra ba ka sempotse selo kore le nna ke toko gore ke phakeme mara ba ka sempotse selo tsena ke fihla mola ba re gomme ba tlo tiela Mosotho ga ba itša bankiša ka mo
ntompeng ba tshiwa mabaso ba tiela ba dirang hawa be ke filo dula ka motho e le gore bino ka re a khe gore go diragalang ba itse ka tia ba itse ka opela dikoša ba itse ka dirang be ke filo dula mara mo magetleng ke kwa gore nna le ntho e nnametšego mara gore ke ntšhe moya mara moyo le wa gane ga gona taba tlogela ba re ka moswane re tsetsa re boa ra tla ra mo tšeela gape ga re okay sharp ka robala ka ke robala ga tswela mogala jo mongwe a apere matopo a sore marumo sepela le ngwana le China ga a fitlha re nna ke le go magolo ragolo khuku wa gago e sale ke bolokwelwa ntweng so mo ponong ka re ke mmutša gore kgantena ga botse ke tlo dirang mo a re ba rone ba re o tlo thwasa ka mo aowa nna ka ga ka gona batho ba thwasang ke didupe ka mokana ga bona ba le gona ba tšeago bongaka jwa bo magolo khukhu le boragolo khukhu ke ntho e ka ba go dirile ke motswadi ya gago tloga le gale a ka ba senka e ya go thwaseng e ka ba e le sedupe go thwaseng ba mohlakahlakang ke didupe go se ba ba bona gore modimo ya lego mo go wena mola e be ya sa bapala wa dira bang ka moswane ga o tsoga mo gona loko ngwe Middleburg ba re montsha a o yo nnoši ba re ulo phasa mara mpotsa re ka moswane ga o tsoga 4 o'clock o tlo mo e kwa nokeng le kwa le breaching la kwa gaufi le di hostel o ntle le o ntshwaretse dilo tše ke di balago tše o ka sepela ka ya kwa e ke fihla kwa nokeng ele metsa e bela masomara ke yana a sepelago ka fase be go lla segwego fela ke fihla kwa fihla ka khunama ka bolabola le yena ka tia matsogo ka bolabola le yena ka fetša ka goma ka boela Middleburg ga ke tshela mo le breaching ke tshelela ka kwa sentse re ke wele ka mola tseleng ya di-hostel ke ka kwa dintlong ke bona mosokopa tšo mongwe šomoka golden white ba rona le hlogo tše pedi o tshela mola le breaching o wela ka mole nna ke tšo go phasago ka ntshe o wela mola ke tšo go phasago ntshe o tsena ka mola nokeng o a sepela ke filo tšeka ka lebelela ka sega a fetša ka gomela morago ka sepela ka kwa ntlo a fihle kwa ntlong ele mogolwantse ka go tša tseola mpotša re phela re je go phaseng re ya mo lekatelong ra phasetša ra botša batho ba gore re tšo boa kwa bedi le ntshebeletšeng ka ra nna ke feditše gale ke buile kwa mara ke sekae ka robala a moswane go ya malopong after malopong a re fihla malopong go a tswelela sporofete le gona monne mongwe wa ngaka ga a fihla a botša ena kobela ka mmotša re o mona motho a ka thaswa maano a maji a pudi mohlang o molobile o speech mara stile re fihla kwa ntlong ba sa no gapeletša gore eo sene re tloje nthwaso o dire santse re go beta ba dinthwaso tšhalete ya fase a nthwaso ba emiša tšhalete ba gona a sene re go be ntho tšhalete ya fase a buta ka fetša kiva pilara wa mo gona a ke sa e tsena go ya after go ya ra ya malopong a ba re ba malopong ba ntšhia tšatši le ba re na ke malopong is because of sebaka sa bona be e le gore ga re kae dinokeng le diphorong ga ke boa ke tla mmele wa ka le mosehla o ka re ke rwele malepu mo mmeleng so kobela tla botša re go tla jwang always wene if go wa mokitini le ya dinokeng le o hlapišiwa le ya diphororong why always wene o e tla o kgophile ke malepu o le mosesana le batho go direga jwang ka re le nna ke tsebe ka thomolelena ka boa ka tsena tša ile ba re ba malopong ba ntšhia ga ba ntšhia ka robala ga ke robala fihla a fihla mpotsa re ka moswane o sa go ke le go amela makhudu go boela gae tše ntongwe lengwe ya gago mo ka moswane a ke senyako go bona ngoswa mara ka etša e se ke le ntlu la ngwana mara o le kwa gore ntlu le a bolela ene le a tsena ka moswane ga ke tsoga ntlu le be le sa fo kwala mo go nna ka tsoga ka mo le go wena kobele ka mmotša ka re aowa bjale wa bona mo bjale ba ra ba sa nyaka mare ke manyene ka re magolo a ka ra magolo a go botša maa ka re gomme ke a sepela a re le maputlo o rwele dipheta dimfiso eng ka re tšeadi motho a ka rola dijo o tlo ga fa eng ka mmotša ka ra ba gona taba tsena ka mola ka tšhela metsi ka hlapa hlapa mola ka tšea leputlo lela ka le hlapologela ka tšea dipheta tše be ke di rwele le mfihlo tša bona ka di hlatswa ka mohlapologo wa ka
ke fetša ka pula ka di beya kwa ka tšepe ke tšaka ka tswa ka sepeng ka boa ka tla gae mama ka fulo makala ke tsena a fihla a re gore nka a go sa kgonega gore nka boela kwa re molato ka mohlalosetša ra tloga nkiša tubatse ka boa ga re wa robala taba tšele tša ka ja boa ja tiena ke ga a bolela a re gore a re le nna ke hlokile mohlahli wa gore nka ba ke senke ke ya ka nwa madi a dipudi ka thosa ka dira so ntate moremi ntho ela ile ya go thwasa ile yang hanta sa bona ntho ba go gapeletša go dira ntho gore o sa nyake yang hanta mara still le ga ke le ka gae le ga ke le kae monne wa letšhene ke phela ke mmona mara ge ke mošala morago o fo timela mo sebaka-bakeng ke gopola ka mafelo ke ile ka mmona ka Pick n Pay tsena Pick n Pay ka topa metsi se nna motho wa go rata go reka metsi ka dishopong topa metsi ka Pick n Pay topa metsi ke bona motho ya letsogo le wa topa ra boa ra tilling gore o topile exactly je ke ditopile go mara nna be ke sa mmone ge ke le ka motšhiling eo ka motšhiling ele mara ke no fo mafakala ke makala motho a fala ape kwa re a lebelela mara meriri ka gore e a tšhira a ke kgone go bona then motho le o busy la mafelo a ke tlo mo lebelela ke tlo lebelela matsogo a gago a se matsogo a batho mose o ka re ke matsogo a letata maoto motho maoto ke maoto a letata and then mola a dirile go mere emeteng le go thoma go ba motseletsele wa hloga ka mo morago like go kokomoga as if nka re ke selo se a golo tswela ke mo lebelela motho le ga ba se rantebele ka mogare ga matlhoko go no tšaba awa ka fetša mola ka tswa ga ke fihla mo le mojako ka ra security ka rona ntengwa ke e lebetše ke re ga ke nyako go bona ke šetse ena morago ga ke šetse motho le morago ke filo sepela nae kore ka re o a ngapa goba jwang ka sepela nae itse ga e fihla mo le mojako le wa dinama ba re go staff o di ka mola di-fridge a tsena ka mogare ke tso phafoša ke monne wa ka mo bušare a mpotša re se isegane goreng ka ra ona motho mongwe ke mmone o tsena ka mogare e sego ka mokgwa so nna go goleng ga ka ntate Morota ke godile ka go hlaka ke hlwele ke thaka tšaka gape lešoba le hlwele gore go sena ntho e le gore e sepela gabotse ya wa bona Morota tabeng ya thwaso thwaso re a laelelwa Morota a re no thwasa ka gore batho ba bangwe ba thwasa jwang ya ge motho a ya go thwasa o swanetše gore medimo a gabo e malaelele e be mmotse le gore o thwasa thwaso wa mohuta mang ge e le gore o ile ka go hlahliwa fihla ka go hlahliwa ka mokgwa badimo ba nyakang ka gona o rielo tše badimo ba di nyakang and then go felele fao a se batho ka moka ba swanetšeng go ja nyoko ya go hlaba ya madi ba bang badimo ba bona ke nnete ga ba di nyake ga ba nyake dilo tšeo so se ka bo yena o na le mathata o nyaka thušo gore a kgone go loka a be gabotse dilo tša gage di tle di kgone go ka hlathologa ke nagana gore ga re ka thoma pele ka go tloša mathata mantši a leng ka mo gae se badimo ba gage ba tla tle ba mo fa tsela ya gore o swanetše go ya go phetha mme re ko a hlahla ke mang fela e se fo go thwasa e le fo go hlahliwa medimo ga e swane le bongaka ga bo swane modimo o mongwe le mongwe o nyaka dilo tša gage ka tsela ya gage nako ile ntate Morota nna ke leboga thata ge se ya kgonne go fihla thušo o tla e hwetša fela se a kgotlelele gobane ga re ye go lwa le moleko monnyane re ya go lwa le moleko mogolo dira tša gage di mo theeleditše di lebeletše nto nngwe le nngwe a se ka iša felo ka seo a tsebe fela gore se a se nyakang ke thušo ne re tla katana ke tla bona gore go thoma go sasa nka dira eng go sese go sasa ke gona ka mo Janfes re a bereka ka mohlahlolanang ba ka tla ra ba thuša noka ga e gona go sasa dipula di nele a re sken ra le ka modimo ka gono re ye dinokeng re bona dinoka di tletše re ska re ka re pula go sasa ga ene ra re kaya
a re tsebe mo pula e neleng kudu ka gore noka di tla di tšhellana tla hwetša ka kua metsi le a mantši goba pula ge e ka le hwetša ka mola ya ba e ntšhi le tlo palela ko go tšwa le ka tla lampakela melato moruta nna ke lebogile batheeletši babogedi ke leboga balli ba batlileng bašomi mmogo le nna mo malefo le boa butilaki ge ba kgonne go ka ba gona fa ke leboga thata ntate moruta a re kataneng re boneng gore re ka bereka bua re lebogile moroka thank you batheeletši le ka leletšang tate malefo nomorong ya 0721336761 mamremi nomorong ya 0713981508 goba nna go 0795904576 ba gona ba šoma letšatšing la bosasa le lena le ka ipatametša maagešong la tlala kwa tša bophelo bja lena gore mohlomongwe di eme ka mokgwa mohutamang ke kae mo le ka go hwetša thušo re lebeletše tše le ka bang lela ka tšona wa latela wa local wa latela